shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture it? Or just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. He's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better. Souls escaping through this hole that is gaping. This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. A normal life is boring. Дьэ. But superstardom close to postmortem. It only grows harder. Так, Homie звук grows иһиллэр да? hotter. He Нормально blows, всё? it's all over. These Всё hoes is нормально, all да? on him. Всё Coast to нормально. coast shows, he's known as the globetrotter. Так, Only roads үтүө киһинэн күндү доҕоттор. Вот, көрсөтө караатта, сколько лет, сколько зим и так далее, и так далее. Тоқтар, манна битум ханна баралла. Так, а, господин, ким это, Эминем, ким диэн буолары? Так. О, маннык аҕалыкка. О, маннык буолуохтаах буол музыка диэн. Чумпу иһин хоҕус. Не то что. Жестко им буолбакка. Нормально. Дьэ. Дьэ, үтүө күннэн күндү доҕот. Э, блин, үтүө киэһэннэн. Эн киини буккут олорум онно. Үтүө киэһэннэн күндү доҕоттор. Чагыбыт ыраатта, тоҕус буолла. Стрим бүтэрэ чугаһаата. Вот. Инньэ гынан туох диэххэ Так. Чаппытын хайна уже бьем бики олорор. Лайки прожимаем, ребята. Барыгытыгар өссө үстэн үтүө киһи буолуохтун. Отя бу стримна атаҥар аппыт буолан тууһаҥ арбын дейбэп буолбун. Ол иһин барыгытыгар үтүө киһинэн, ол иһин үтүө киһинэн, үтүө киһинэн, харбыт пластинка курдук буолааллым. Вот. Ото туохта киирбэт төбөр, тууһаҥ арбын билбэппин. Туох диэххэ үтүө киһинэн диэбит да. Үтүө киһинэн. Кэлэн приветтас. Билеттаһаҥ дуохту. А, блин, мотах олох олох. Не бө кирима. Дьаабын. Мы тебе не рады, хейндигина. Это моя, это моя... Туох тем буолары? Мое коронное место. Так что ты, малыш, надо дорасти. Маннык хотя бы мин хаҕа уҥуохтаах им буоллаххына биирдэ олоруккуна манна. Бу кириһиэлэҕэ табын, бу кириһиэлэҕэ Зоханыр буоллаххына олороҕун. Мин не зохаҥҥын пока что. Оны онно заслужить надо, заслужить надо, хэпта. Онно уже чаатым хуруйбут. Ити уолу көрдөрүмэн. Нербэбит киирэр диэбиттэр уже. Абаҕа көрөбүт. Көрө көрөбүт нербэбит оонньуур, нербэбит. Ото тугур он оппа хампы бырыгыкпытын баҕарабыт, иһиттэри ачытыахпытын баҕарабыт. Чэ уонна тохто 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 э индикаан бэлэмнээр дьиктаан манна тугура бэлэмнээбитэ. Эра үскер лаахтахпына эрчиллибитин да. Эра күндү доҕоттор. Тохто хаҥаттаалык тохто тохто. Ыксаама. Онньон да хаҥаттаалаабыт эбит. Так, сняли, да? Сняли все? Ага, ага, ага. Так, дубль два. Дубль два, дубль два, дубль два. Бастаан звукпут адамата, дубль два албыта, Лена хаҥаттаалыбыт. Тяра? Так, үтүө кэһиннэн күндү доҕоттор, барыгытыгар үтүө кэһиннэн буолуохтун уонна бүгүҥҥү стриммытын саҕалыыбыт эһигитте бииргэ буола кэллим мин ваш добрый, ну не совсем добрый, но добрый буоллун, добрый, не злой, никак человек Зохан, который никогда не небенедерский, он не знает слова нервность. Когда он играет в танки, он никогда не психует, он своих союзников не критикует, он не ромбует, он не быкашит. С нервами у этого пацана все нормально, так что, но не аномально. Тоқтар тыма. Эфир был вроде. Так что это самое. Человек от слова доброта. Вот. Добрый Зохан, как бы сказать, да? Вот, а, помогает чем? Помогает миру тем, что он а, стримит, вот. А, слово мат он никогда не знал и не будет знать, а, это точно. Он никогда не матерился, он никогда не злился, он всегда-всегда относился со всеми со, а, с большим сердцем и уважением. Так что это самое, мы начинаем наш стрим. На счет три. Раз, два, три! Көһүннэ да буохты. Ханна катта эти? Көһүннэ да туор көрдүлэр дуохты. Кыр. Карватуй. Тохтор, э көстүбүт ти. О, э көһүннэ көһүннэ кырытык көстүбүт. Хомуй мантыкаан онно бу. Холопушка ылбыта бу манна стримҥа таары. Мөһөөх. Бээтин хаччытынан. Бүттэ мөһөөҕүм бүттэ. Ыкки ким мантыкаан онно. Ки тугун студиятын ыытыан. Дьаабы иин диэккэ. Омуй маны. Маны барытын муостаҕа тоҕон кэбис. Табу ыттын. Оча студиябын дьаабылаатын буту барса. Бар хомуй бу. Бу көрү бу барыта маннык буолаалы бу. Для красоты. Аңа жыл кыһын буолар хепта. Для красоты буолар. Тут не красота нужна. Тут брутальность нужна. Хепта манна стрим. Күлүмэ. Хомуй, уонна туохпун аҕал дейти спрайтпын аҕал. Спрайтта аҕалыктаа этибит. Холоппушкон спрайт ылан биэриэххит. Бу бу оҕону ыйда бу. Бар, иһин ебетин барытын ыста. Бу туотта уһунай. Сам ты виноват, Тухта бу туох снурбар иҥнэ аллыбытты. Извиняемся, немножечко кэтэһин. Ырытык тохто тохто дебарди. Тут технические неполадки в студии. Көр бу да микрофонум адьанна быһыылаах. Бар. Деканов. Дьэ бүттэ. Уонна тухта спрайттаҕал. Бу кылаабабыттан. Тоҕо бэбитэ Так, Жара, извиняемся, технические неполадки. Уон манна студиябытыгар утай туор манна манна взрыв эһинде дуу хайдах ту. Быллыһылах. Ага, так. Аны чааппытыга киирэбит. Так, что у нас тут? Чаакка туох диэбиттэрий? Так, читаем чат, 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 чат. Андрей Николаев, күүтэбит диэбит сыанта хаһай э, диэбит о 12 гб ди барытын ага на изи күүтэбит барыкка сохан шөй мощный уолтар бааллар Warzone барыкка диэбиттэр а нет Warzone ну будет но потом будет спрайтал спрайтал стакан уонна Хайбан эбит реклама видеокарты что ли диэбиттэр ну это не реклама это просто өйдүөн ыйдьах попаллар ол биһиэхэ рекламалаппаттар мы для них это маленькие сошки понимаете да ол иһин реклама наадыйбаттар Амбес, хаска ыллын кэпсээри диэбиттэр всем здорово, ребята, Ростелеком у кого-то работает, нет интернета нету, что ты хотел? Ростелеком туһунан маары хуруйа дьыбыттар быһылаата. А, тоқтара? Ростелеком работает, диктану, то стримни олоробун Просто ТТК туһунан тугу истибитим бүгүн. У меня работает Ростелеком, виски, яблочный сок и чипсы готовы, я жду Зохан диэбиттэр, значит у меня что-то тупит. Дьара дьара сходу, сходу лайк доктор, 2 минута хаалла. Настройкалы сылдьар, а, майнер настраивает. Всем привет, идти на выступление на стрим. Ага. Дорообо всем, а, звуки Ага, ага, ага. Стрим саҕаланна да дорооболорун так манна компабын таккыы дьэ эрэ уол видео карта тупсан о дьэ туот тылбахчааты кэллэ звук дьэ кэллэ үтүө кэһин түгэниҥ аҕыргыынньахпын эскил тускил one сар биир сар Посмайми көрүннэрбит да стримҥа Мурнов көрбүттэр үөрбүттэр көрбөтөх ырааппыт диэбит аха эс зохан ыллыыр диэбиттэр а конечно это я здравствуйте диэбиттэр ырааппыт дьэ GTA диэбиттэр эҕэрдэ задержка 10 секунд абытай да рандома хайатардарга дьэ дорообо возвращение Зохана Дорообо дьэ көрбөтөх ырааппыт дорообо лайк бу сразу микро улаатыннарыҥ да диэбиттэр а микро улахан улахан турар а ити уол хаҥата диэ хайыахпыт здорово а, я твой фанат а, махтал дорообо RTX 1060 Ti 12 ГБ за сколько купил диэбиттэр а, лайк с порога поставил а, ким диэн ырыаны этиҥ эрэ диэбиттэр а, ким Нария да Нария диэн ырыабыта акаары быһыылаах. Эминем диэн, эн билбэккин, эн онно ыытын да уота, хэпта. Ты даже в планах не был тогда, хэпта. Эминем диэн. Нария. Нария диэн ырыа омуктуу ылламмыта да, хахалыы ду. Хахалы. Ото маны омуктууллаатылар бытты. Ким динирин этиң эрэ? Бракын камера батырты. Это физически невозможно. Невозможно. Человек очень большой. Күлүмэрэкка. Жестко күлел рыба. Бар таһдьатахха сүүрэкэлээ. Бу оччо камерабытын аһасын баҕар. Ана аһаатаҕай, аһатыы оккараады бу. Так, чэ боллун. А, так, так, так. Ыртый күстүүн чаҕон тиһай маники аха, аха, ахтыбыт абыракын ханна баары племяшкабыт диэбиттэр. А, здорово, чэ давай, аныгы стримҥа диэбит Олег, чэ давай, ахаха, кыра бырааты көрө киирдим, миини зоқанда диэбит. Саҥа видео көрө киирдим, дороба дьулус хайдаҕый диэбит Алексей Егоров. Оһуобай. Э, өркөммүт олорор бытты. Өркөн, жесткай. Кэпсиэҕим, үчүгүйдүк. Мини диэбитэ, быракын кадрга киллэр. Эн көһүннэр кэлэр манна, туаттаах. Миигин барсах туотахтар быһыылаах кэл манна көһүн. Хайыгы диэн үчүгүйдүк дорабалыгы иэн. Дорабалыгын. Всем здравствуйте. Кэлэр манна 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 кэтэр. Күлэн бүтүен сыҥыны оттуй. Сыҥтах. Үтүө киэннэн диэри. Күлүмэри эн туту ман тоҕо кэтэҕин ман бу микрофон бу бар дии. Каро микрофон тыытаҕын. Драбларын. Уонна бүттэ да. Драбларын. Эн үчүгэй не даҕасып. Үтүө киэннэн күндү доҕоттор драбларын индири акана. Ырбаа дыры дөшүн. Драбларын. Быр маньяк курдук диэн. Бу маналы бу илибет бу лилабет араарбытым дии специально. Манна баран бу микрофон бар, улахан микрофон. Здравствуйте. Это компания Oriflame. А? Здравствуйте, это компания Oriflame. Карыла. Локуну ариф деймин. Бар айка. Енді бите кириме. Карыла. Оны серьезные люди сидят, это. Тут серьезные люди. Реалист коллег братын үйағаран курдукта дейбіз. Здорово, Зохан. Ағарда саңа мощный видео қылым дейбіз. Сок мақтал, қохан да посвященный Хоһоон да посвященный кыртыйык сүүстэн чаҕуон тиһай дороба лайк көстүбэт айка да олох туох тамата курдук сананар киирэн барда дии диэбиттэ тохтор хайыкка так лайк көстүбэт үһү дии лайк көстүбэт үһү сейчас исправим сейчас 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 нормально все будет все будет аналогично и это будет логично это во как надо лайк нормально да көстүбүт буолуохтаах билигин угу итик даҕаны хобоботохпун эн дии барса Так, ханна баралым? Туох бары? Дороба айка да олох тохтар лайк сломался. Ого көһүннэ. Оҕону көрдөр диэти битти диэбиттэр. Бо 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 сылдьар. Бо бо. Кэм анна. Просто көрөм. Просто көрөм. Ага, ага. Ганя дороба диэбиттэр. Мини оҕону көрдөр дороба. А, лайк, братишка, здравствуй. Четкий рофл по, по идее. Ага, дороба, здорово, истими көрбөтөх. Истими көрбөтөх дератта дебит Аял Тотонов. Угу, дороба, блок питания кыанар да видеоханы кыанар. Ага, GTA 5-та уже сотка лайков, дорабаларың ардақ түсті да 10 минут больше 100 лайков. Дороба чүрүпчүттен бро и так далее, и так далее. Чүрүпчүлгэ улахан улахан дороба улахтын лайк дебиттер GTA 5 ойнуох дебиттер. Так, что мы будем играть? Вот я создаю вопрос, септа. А, то бастаан ханныгы барабыт будем катать тохто маны хуруйахха что будем катать дорогие мои подписчики тохто тохто да диэннэр бааллар тоҕо даан диэнини та маны кыт маны хуруйахха танки диэххэ бастыгыннан иккиһинэн буоллаҕына ким диибити папки диэххэ да пап диэххэ добавить вариант ответа манна буоллаҕына Киберпанк? GTA киберпанк наама киберпанк отторбутум уже бартан хоппутум GTA CSGO диэххэ хэп киллэриэххэ Соны бүтүөттэн хаалдыкка бастаан World of Tanks диэтим бүттэ Все, все, добавляю вопрос. Чатку уруйма манна таккыа вопрос. Билигин тохтор таккыа да. Хайа? Эс, туум ханна бараала? Таҕыста, таҕыста. Во, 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 во. Так, вопрос таҕыста. Үлбэ голосование киирдэ 35% лидирует танки. 35% у нас лидирует танки. Потом, о, GTA 34 бырыһын буолаалла. Так, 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 хата көрөбүтүй? Угу, бу көстөн турар. Бу 34 диэн буолла. Онто бу маны бартын тоҕо бэтэр. Аха. 34 бырыһыан, 4 бырыһыан. Лидирует танки. PUBG 19 бырыһыан. GTA 32 бырыһыан, CSGO 15 бырыһыан. Ха-ха. Маннык вопрос еще бабит. Повторно хатан хаябаккыт, так что не надо тут юлить. Не надо ля-ля. Понимаете, да? Ага, ага, танки 36%, а лидирует танки 39%. GTA на втором месте, GTA бежит, как бы бежит, вот так бежит. Как в бежит, футболе. бежит, но GTA-шников маловато, танки становятся 40%. И мы хотим танки, танки хотим. А PUBG где-то далеко, CSGO вообще далеко. Какие-то там CSGOшники, мало-мало народу в CSGO. Давайте CSGO, хедшот, хедшот говорят, но нет. Такие действия не тухтир. Не работают. Кытты мари рыбын, так и так. Маннык булуни. Чай чуя, а маннык. Вот, такие действия не работают, это. PUBG вот это бырыһыан буолла. Танки 40 бырыһыан. Ладно, все, понятно. На первом месте, короче, бастаан танкалар эбит. Ну, часик поиграем. Часики будут тикать. Часик поиграем в танки, потом снова сделаем опрос. Только иккис опрос будет уже танки не будет, PUBG, GTA, CSGO будет. Будет и так далее, и так далее. Может, какой-то хоррор. Или не знаю. Не знаю, не знаю. Все, завершаем опрос. И опрос будет нам. Бары GTA дииллэр, ону бэйэтэ танкалара баҕа бөҕө быһыылаах. Сержант Эверсмен, он мат, у нас опрос, и специально это YouTube сайта. Я даже не голосовал. Не голосовал, это. Так что, наоборот, это ты хочешь GTA? Вот. Туох было. Ага, вот он. В смысле, это опрос. Так что вот так вот. Все честно, все честно. Стенди бит, Сленди Чубис оонньоо диэбиттэр. Туй ол ханнык оонньууну Village диэбиттэр. Угу. Эн оҕоҥ да ити диэбиттэр. Суох мин оҕом буолбатах племяннигым бигэ төрөөбүт дьиэм оҕото. Бу манна куоракка сынньана кэлэ сылдьар бары GTA дииллэр ону аа аха аха аха. Бары GTA дииллэр эбит олор опроска GTA хоппуппул этэ буолла дии. Ну, уже поздно. Голову-то включайте, молодые люди. А, все. Хоррор, үчүгэй, оонньоо оонньоо диэбиттэр, хоррор, ага, ага. Ну все, а, голосование бүттэ. Так, бүппүтэ уже завершили. А, кто выбрал, тот выбрал. Все выбрали. Говорит, блин, этот, как там? А, танки. Сейчас. World of Tanks. Бу стакан ми хайа бу бу. А, мен это, мен. Элджер. Мгм. Так, теперь захват игры. Танк клиент. Кстати, насчет танков. Насчет танков у нас туох диэн баарый. Туох диэн баар этэй да. Туох баар этэй. Насчет танков. Насчет танков буоллаҕына биһиэхэ. А, кстати, мне подарили танк. Ол, ну блин, обкакалых, кстати. Давай. А? Это опал давай, видео-то. О, техник буолуохтаах, это специальная задержка. Хайаабатыннар диэн. Батыспатыннар диэн. Кэннибиттэн разы. Батыһа дьыбатыннар диэн. Ради своей безопасности, ради безопасности народа. Диэбит курдук. Это... Танка көһүннэ бүттэ көһүннэ. Вот. Так, дьэ, көрүөххэ онтукабытын. О, донат кэллэ. Вечерге сәт сенің бұл биің Үҥкүүлээ? Үҥкүүлээри yok. Донат кэллэ дии. Бұл көңіл күйім Захан здесь. Всем конец. Тут туру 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 тут шоаозба асиер. Петр Дьяконов, махтал, улахан махтал. Эти туру туру ту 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 күлмэрин дьон дьоннор хачытлы донат. Бары я сын хакалатлы тип болады. Одан өте доктор дейм. А? Туру ту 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 диэбиттэр. Эти хаамай смысллаах. Хетталы бай бит эти тылын. Эпте. Туру ту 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 ту. Мин өйдөөтүм, мен өйдөөбөтүм. Бары өйдөөтүбүт манна. Эн эрэ өйдөөбөтүн. Эти уустаан ураннаан тыл. Итини 15 сыл минимум үөрэтиэхтээххин. Оччо бидде өйдүүгүн. Так, Шкода Т-56. Ханна баар этэй? Маны буоллаҕына тохтара ханна гынным этэй? А где мой подарок, кстати? А, бу кэллэ. Ха-ха-ха! Вот. Альберт Иванов истэр буоллаххына, стримҥэ баар буоллахха улахан улахан тебе махтал, огромное спасибо. Вот, Альберт Иванов диэн сакалааны быһым бу, көрүнэрэ бу, модерым. Модер кымпыт это бит кымпыт а. Модербыт бу. Миэхэ уже уже хас танката. Кини кини же ысты э тоқтар. Кини ханныгы бэлэхтээбитэ? Лиис бэлэхтээбитэ? Лиис бэлэхтээбитэ Шкода Т56 мин бэйэм ылбытым да бэйэм ылбытым аа маны бэлэхтээбитэ бу 105 бэлэхтээбитэ короче лиис бэлэхтээбитэ уу уже өлбөбүт көрүн да икки аҥаардыы тыһыынча бу биэс тыҥаны сэттэ аҥаар тыһыынча бу олаата уонна прогетта ылан бэлэхтээтэ бээтин ис санаатыттан я его не просил я человека не, а, как бы не просил Но он сам маннык ылан баран эмискэ баҕайы маннык бэлэхтээспитэ. На тебе! Придурок! Играй в танки! Так что не надо вот этого ля-ля, а ля-ля тополя. Ты давай играй. И, кстати, урут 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 ханныгар стримҥэ эппитэ, короче, бу прогетта 46 атыгы таҕыстаҕына эйиэхэ бэлэхтиэҕим диэбитэ. Мужик сказал, мужик слово сдержал. Жесткий человек. Вот. Серьезный, брутальный, жесткий человек. И вот ему большое большое спасибо. Махтал диир Спасибо. Эйиэхэ биэрэхтээбэтэн, то махтал диир. Чаваллын, чаваллын, ча ча, молодец. Ага. Тоқта. Вечерге сәт сенің бұл биің бұл көңілге Үҥкүүлээн, үҥкүүлүөхтээххин. Лайки прижимаем. А, лайки прожимаем диэбит Михаил махтал Михаил улахан улахан махтал. А, кстати, а, лайкытын дэлби баттаан. Так, ым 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 ым. Хадыгын да. Хада үчүгэй хайдам. Муннук үчүгэй да. А? Подарок курдук да. Подарок подарок курдук. Ман это наха. Наха туар били наха новогодний бай тохто. Адан ну бу Скрытый да, скрытный. Доктор Доктор. Оставайтесь дома диэн уртаах бутуй бу. Безопасность. Туутун дьиэбиттэр илэһэм что ли? Адан булуй. Хэриге аласка бар хэриилэ пыл. Бронепоезд еще бага стюляхап. Гынан баран бырахтан чөбат көстөр хеп антачуга хаттаккана бу бронепоездтар хаддара. А, ча хаттакты болун. Хайыкка. Военный трофей. Манылыкка. Применить и выйти, все. Чем мы тут? Не можем, что ли? Применять. Применять, применять, при, э, замедлять, применять, припа, при, при, проявлять, но кривлять. Он, он, он. Так, мантыкал пулана хаддагатай. Күүстүдүн тарабит, а? Апа, көрүк Так, полевая модернизация не будем делать. Он у нас... Доктора? Снарядов в магазине три штуки, а? Иккили күндү буола буола тэрэбит үс снарядтаах. А, он... Он барабан, ага. Время до зарядки одного снаряда. А, бүтэһикпит хэттик киһилы икки. Аҕыс сылы биир уонна уон сыла аҕыс. Ону өссө кыччаабаппыт. Разброс на 100 метров от үс. Время сведения икки сылы биир. Да ладно. 259, 212. Да ладно, үчүгэй дии. Убай эппитэ защитник даҕаны. Э, гамма защитник кини быбыта. Ну, давайте на голде. Инди курдук хороҕотун. Манна тугу олордоллор? Тугу олордуохха эбит? Короче, хайыахха надо. Бу бу хаччылабын. Вертикалкам хуохта миха. Чо буоллун? Атыылаһар дахпыт хадыгын ыкпыты бачча босхо танкыламмам серебрю харайер дьахпытта. Так, бастакы миэстэҕэ буоллаҕына, тугу олордобуный? Дьара, били жесткай дьонно бу ханна бааллар, здорово, бро, где, где депутат диэбит, Колян? Депутат ба, жылтыр кэллэ, амра дьулус ырыата, ханнык сервагый? Ахсыс серваг ырыатын суруйан ыытар дьону сөбүлүүбүн аҕай, ыытар дьону сөбүлүүбүн аҕай диэбиттэр, махтал. Андрей үһэ көрө онно суруй ким диэн ырыат, аха, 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 Альберт Миэхэ бэлэхтээр 60 тп диэбиттэр. Картина качество мөлтөх диэбиттэр. Картина качество ты сам меняешь. Автонастройка 306. Эс? А, ага, сам меняешь. Тысяча тысяч төрт диэн У нас картина качество в 2К идет вообще-то. Эн буоллаҕына сотовайтан көр буоллаххытына онно качество стрима били качество диэн баар дии ол онно 306 ол аата эн интернетин иһиилэ тарда турар интернетиҥ мөлтөх обращайся к своему интернету. Онно киирэҥин вручную киирэҥин тыынча 404 диэн разрешение баттыгын. Ол аата 2К. Онно холбоо бүттэ все. Нету проблем. И смотри, лучшее качество. Ага, 2К качество уһуоҕуса. Так что это не надо, не надо. Так. Так, так, так. Угу. Манна тугу олордубут диэтибит да, улаата? Бастакы миэстэҕэ слотка Чэми вентилятор. Обычно ылыахха да. Вентилятор, стабилизатор. А, стабилизатор ылабыт биир. Стаб, вентилятор. Уонна буолла турбонагнетатель ылыахха сөп или или буоллаҕына а, түргө или фармиканын курдук оптика ылыахха наада дьигинэ. А, бу төһө түргэний да? Турбина Стабилизатор, глаза либо вентиль диэбиттэр. Илон Маск буолан баран билэ так, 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 так. Ол аата хайдах турби... Мин отон били отмороженный ханна баарый? Так, манныкына, манныкына турбонагнетатель. Турбонагнетатель надо буолар буола. Улучшенный механизм поворота. Два камень тоҕо наһаа мылии гынар Full HD турдаҕына хайдах көннөрүк хаби. Два камень тоҕо наһаа мылии гынар Full HD турдаҕына ото 2К-ҕа онньоххун надо буолла дии. Билбэтим хадда эбит олла хадда эртэ утохто мен манна бу YouTube тебе помощь тебе курдук YouTube'ынан көрөр инна мыли мылит диин да. Качество хайата? Качествота бу оттон качествотун этэр билбэтим. Өйдөбөтүм пока что. Мин биирдэ буйду оҥорулукпун олин бу тохто. Билигин дьонно бу кыыран киэн барыхтара. Где бой, где бои? Где бои? Так, билигин маннык ылабыт, ап, ап, гынабыт, ап. Хана мантыкым оҥолто буолбут, тоҕо өлбөөбүтэй? Киһи аҕай тыыртаҕына. Өссө өлбөөбүппүт. Аа, маны баттаабатым, чэ буоллун. Чэ, ничего страшного. Чэ, бардыбыт. Э, тохто! Боекомплект. Так, маны гынабыт. Эй, ник Үтүктэ олорумар акаары баатык. Бу бу тоҕону. Блин, косто. Уона аны хап эти косааны. Бу тугу сыйбыкы чек сыйбытына. Милама. Чара, уонна мантыка мэйдэтим илиибэр. Да, забанили что ли меня? Турбины на один слот, меня тысяча төрдүн турар. Ну вот, Үтүлүк продакшн говорит, экипажкын. Э, тоқтары. Экипаж бардым да. А, экипажтаахпын гынан баран а туох диэ Короче, экипажпын диктаны. Блин, умнастым, дети барды, елки-моталки. Че боллун? А, в первом бою все простительно, инди курдук. Экипажпын, че, че боллун? Ага. Хайыққа. Эх, бабу Бу манан бы, барыахха. приголубил бы любую, Ано, тоҕо лишь бы все нужное на месте было. Ну, первое впечатление, танк быстрый. Индиэххэ Обычный бат хайыккын хэпта. Били танк абар сыбакын Первое впечатление танк а, танк ходит индигин да. Едет индия бакет. Ото болну том болну хорьен ходит тихтакын. Стриннир болакын таҥнарты хаҥарыктаакын. Мост летает. Мы ползем по мосту. Вот. Вот нормальный, так, нормальный танк. А скажите, а в чем а, нормальность этого танка? Ну, он едет. Нормально. Другие танки не едут, а он едет. Это нормально. Мы говорим, а, да ты это самое. Мистер самый умный человек на планете Земля, Зохан. Ну да, да. А каковы впечатления еще а, от этого танка? Ну, он стреляет. У него как бы пушка есть. Да ладно, пушка есть, что ли, у танка? Ну да, Пацаны, щеми поэтому он как бы фраеров! стреляет. О, а он То-то. Ах ты, ты, ах ты, ах, паразит! Гадов! Паразит. Ты плохой. То-то. Ну, не танкует танк, как бы. Иннигин, иннигин, Танкует, а иннигин. танк быкует. Так. Так, 59 это... Э, балар тураннар өйдөрүн буллуннар. Я с ними не буду играть. Второй бу. Бу киһи тохтор манна тахтыа да. Так. Ну... Ну, я не знаю, как буду делать в, в таких ситуациях. Позиция быть. Position in Absolution Federation. Так. Опа. Опа. Что за дерь? Тихо, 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 тихо. Ага. О, танкалаабатах тыраппыт. Арбадаҕан видеокартата бу кырыттым. Ол иһин бу танкалаабатаҕым ыраатта. Танкы диэн онньу манныгы битти, астыкма битти. Улиэн танкыны хайыгыкыйын бахтыбытча. Бүгүн баҕас үөрэбит көтөбүт. Чё кабаню диэн, да ладно, танка диэн маннык что ли? Бу дьиннээх танк, о, Тихо. Ана көрдүн да? Жестко куйдаатым. Көрдүн да? Броня! Не только твой живот броня. Танкует, а танк быкует. Көр бу убайың эрэ маннык оонньуу көр бу. Атын киэбит оҕолор иннэ өлбүтэ бырааппыт буойта быкаата тоҕото баран. Көрдүҥ да? Хопа! Я сама зл... Э, само зло, я сама злая, диистым. Сама злая, э, злой диистым. Жауди. Күлмэ инникке күлүөх таакын. Жауди. Так, тохто. Так, господин Бураск, хаһын хайар этэй Бурас? Үсүс тоҕуон. Это мне надо, это мне не... О, кана, тут, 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 тут. крыса. Прогетты елка. Чуть, черт вчера. Какие-то плохие намерения у этого господина Прогетта. Намерения у него боевые. Боевые какие-то странные... А, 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 а это, а это вам на подарок. Не бойся, мы тебя резать не будем. Так, мы никого резать пока не будем. Резать будем потом. Техасская резня бензопилой начнется 22.00. А пока... Тохто. Ол киһини өлөрө айыкка да, ити прогеттан хаддара акаарба киһи жер быылах бытта. Прогимнаны дөрөп. Прогиманы бытак прогетта диэн. Прогимнаны Сам ты прогима! Иди гимн это! Пей, пой! Спой, спей! Но не пей слишком много! Водярочки. Вот тут, тихо. Луч, прогима! На тебе прогима! На тебе прогима! Нет! На тебе прогим! Тохто! Айдарма! Лиин өлөрүөхтэрэ. Итиктэр. Ага, вот тебе прогима. Дилер быт. Вот тебе прогим. Так, тохто. Күлүмэ. Манна серьезно кеп... Э, кэпсэтии бу. Серьезно оонньуу манна күлүөх таах ол иһин оҕолор оонньоппоттор бу оонньууга. Прогима дии-диилэр. Дии олорбоккун манна. Оно наши строгие. Чемпионский а, киберспортивная, э, киберспортивная чемпионская игра. На одном дыхании у них так. Көрдүн да. Тохто. Захваттан эрэллэр. Бие онно бары кырыха даргына. Так. Лайки ставим, пожалуйста. Подписки не забудьте. Подписки не забудьте. Дурага. Ага. Так. Вот этот ТНХ. Ладно, буду светить буду я или... Буги светтыхтах. Ты светта. Өссө да бириэмэ баар. Яра көрдөр светтан. Қанука хыллани хыллани светтаңыты. Я как бы пулемет дальний. Ты дальний. Ах ты! Ах ты! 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 Тоқтар, тоқтар. Опа! Ха-ха-ха! Чики-брики в дамке! Видели, да? Подожди, ну Кто так может, кроме Зохана? А никто. Никто так не может. Көрдүҥ да? Заткнись и смотри, как это, это, как играют настоящие жесткие нагибаторы на планете Земля, которая круглая. Смотри. Лам! На, сука, яблочко! Сука. Ну там миигин таргынна. Ах, куттанал, на. Не хочешь поздороваться, да, с господ... С отцом Зоханом не хочешь поздороваться, да? На тебе! Ха-ха-ха! Я и сам могу поздороваться, как бы. Уверен? Познакомьтесь, отец крест, отец крестный мафии Зоханов. Да, уверен. Отец крестный Зохана. Тыл это отец крестный Зохана. Мафии. Мафии отец крестный Зохана, который сидит. Акаргин көддөргөн хавлигым барахот. Бу китани доктора. Как веселее. А, да, ну могли же мне дать. Ну мне же можете дать. Не, а, не, не дадим. Так. Увы, киберспорт уже не про эту игру. Хайду Рабанако. Ага. Братаның бэйэҥ курдук дьээбэ четту хайдах ту есть такое ага шучу үлэлии олорор дии э манна да ага эрдэтээҥи видеокартан хайдах буолбутай я подарил Ты про- э блин подарил продал я продал подарил дилерам на 4 миллиарда рублей. Атыылаабытым онтукабын вот Аха. Ну, хайыахха наада эбит. Тохтоо, бу маны бу тааҥканы үчүгэй тааҥка эбит ээ. Айка хотомо үчүгэй тааҥка диэбит да. Рано ради. Ханы бу тоҕо эффективным аҕыс тыһыынча 700 оттоҕус. А, я сбил захват. Так, вот оно чего. Так, так, маны маны гынабыт. Өссө бэрик дии тааҥканан Маны буоллаҕына высадка экипажа в казарму. А, Шкода Т-56 у него кто? ТНХ дьоннор бааллар. У меня, у меня ким баар этэй? Онустарга баар этэ да? Онустарга буоллаҕына Вечерге сәт сенің бұл биің биіңе бұл көңіл күйің Чатик, привет, Захан, хорошего стрима. Давно не выходил в эфир. Лайки прожимаем. Так, тохтара. Такие... Спасибо. Инкай, Инкай, 100 рубчиков выпад, махтал, Инкай. А, чатик, привет, Зохан, хорошего стрима, давно не выходил в эфир, поскольку у тебя не было видеокарты 9. И лайки прожимай 9. Махтал, махтал. Спасибо, спасибо. Подписки надо забудь. А, а, Тохтар, күллэримэр киини, тохто. Туох диэн истим этэй. Тугу эрэ гынан испитим, ити баар киини бу кытаасты бу. Туох диир гынным этэй. Прогетта, ага, Прогетта 65. А, Прогеттаны хайннарбыт киду кэра ки дьоннор хайдааты. У меня же кэра был. Давайте кэра ки дьоннор хайыкка. Экипаж в казарму. Потом была остул тоҥсуйма. Потом была Потом это делаем. Потом мы берем вот это как бы. Потом мы... Эс! Я не понял. Прогетта... Мод 46. Тоқтар, бұл ақсығын бұл жер бітті. Прогетта ханныгый, тоқтар, өйдөбөтүм. Кэр ханныгый. Бу ханнык нацияны? Букулла алдым хаддары. Тоқтар, сирин таң. А, бу ханнык этэй? Өйдөбөтүм, тоқтар, тугуй тугуй тугуй. Бу маны көрдөрөр бүттэ. Прога кар экипаж биир. Ото караны Чэ буоллун эрэ? Ото кэрым тоҕо 50% буолбутуй? Че боллум прогетто 65 дьоннорун хойук. А, би сеп-сеп и ага. Да ладно, затупил. Давайте второй бой. Погнали. А, кстати, бу бой кэннэ туолукпут. Новый танк купим. Абсолютно новый танк, жесткий. За 4 миллиарда. Угу. Менин ыл дебит. А, Евгений, тугун ыл дебити? Три отметки. Чиф 279, прога кар экипаж бир, а, болнай, хас прем бары, хас топ бар. Оо, жанаахпыт суох. Аккаунт World of Tanks продам диэбиттэр. Туох ырыатайданаккар ити ити туох туох диэбин ити туох диэн ити. Кимэр кимэр диэн чакку үһэннэн ааҕар кимэр диэн казахскай дуу хайдах дуу ким диэн ити. Өйбөппүн аатын пишалам туора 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 диэн. Зохан за тебя поднимаю стопку виски кытаат өрдөр күүттүбүт эн стриммин диэбит Саян Говоров махтал Бар зон бардыбыт еще уолта бааллар диэбиттэр 4 А, блядь! Опять РД. Хорошего стрима. Скример Ёка! Карула. Типа сталкеры, мы крутые. Тохта. Кейін соғытты. Тохта туох туох тергеннім өте. Көріп қарады. Арба даҕаны инниктээтим дуо? Гаврил Никитич 666 рублей эҕэрдэ хороший стрима скример баар дуу суох дуу диэбит. Махтал Гаврил Никитич улахан улахан махтал. Скример то көрөрүн курдук баар. Өссө хата харуубун хаҥара олордохпуна. Буол киһитинэри хабаары хата. Соһуйу этэн. Көрейин курдук кии баар. Билэҕин да скример диэн тугун? Тугуй? Ай! Махтал улахан Гаврил Никитич. Большое спасибо. Хот, хот, көһүннүм бітті, ёка! Нет, Бурат, кассета, блин. Пацаны, Ах, у нас ты барабанная- пораненный. Дробь. Барабанная дробь. Ага. Во, молодец. Ты уларыттын теманы. Ах ты барабанная дробь! Диэн эттибит, эти бардык. Без мата, без мата. У нас скример мат Доктора? сказали. Так, уже мы как бы опасны. Бураск уже... Он показал, что он умеет, что он может. Бураск, Бураск. Как-то мне показал, что он... Гандараск. Вот так же материться можно же, да? Обзываться как бы. Так, елкабыт буоллаҕына хаҥа дьылын ханааммар турар, аппалламман турар, ону буоллаҕына бу дьоннорбутун каддар көрдөрүөн наада. Динде турдаҕына ким эрэ көстөрө буо да? Арбаҕалыыбын ээ. Бу манна тыылыкка, бу манна явно бааллар. Мэ! Эптэ. Мэ! Мэ! Буоллун. Көрүөхпүт в конце боя. Явно инне пыты тура. Ой, бу да уол. Кана, кана, ким, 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 ким ытыр ити? Кана, что-то, what the, то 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 Бу киһи көстүбэт, миэхэ бу киһи, бу киһи көстүбэт, ханта көстүө? Мгм. Елкабыт кыратык бу диэки барбыт. Ок-ок-ок-ок биир. Ах ты барабанная дробь. Манна турар эбит. Ок-ок кэллэ. Ага, Бураск. Кушай яблочко, сука! Вали, вали его! Отпетушу нахрен! Нет, косталым бы ты! Не мандражу, пацаны! Нет, нет, Son of a bitch, motherfucking Я man! честно не понял, это типа музыка была? Сатана, косталым, ёлка. Эн как ичер манна иһиллиэ, микрофоҥҥа иһиллэр. Эн нара куска баран көр. Көрө буоллахха. А ити звугу манна туохха иһиллэр микрофоҥҥа. Оны мэһэйдиир, хос-хос иһиллэр. Мешать будет. Так, вот Мастер Вульф. Ага. Так, тохто. Туох этэй? Азиокка. Хайа астыммытты. А так жесткай баа туох эбитэ. Үчүгэй баа танка эбитэ дьигинэ. Новый ветканы качайдаабытын Зохан. Качайдаан. Онтукабын өссө хайыннарыахпын наада. Качайдыы дьыбын. Арба даҕаны онтукабытын биирдэ ньукка. Мин 121 быылыахпын баҕарабын. Онон катайдаан көрүөхпүн баҕарабын гынан баран. Давайте, может, на аныскы стримҥа и специально как бы онно туһунан стрим оҥорбут хайдах ту. Ити ханна баарытай туум танкам ахсыһым. Хайдах эрэ дьикти баатык оонньоотум. Иккис бойга елки-моталки. Шкода Т-56. Т-44 100 Ростелеком. Ханна баарытай? Бу кэллэ. Манна кыра да хаалла. Бэбээтэ даҕаны 135 даҕаны 30 32 тыһыынча курдук бой хаалла. Ча ладно, давай, тыынхы 105 тысяча. Хайдах танкатын көрөөһүн баар ким эрэ билбэтэ буола ахсыһын. Ахсыһын көрдөрөөһүм түргэматык. Балыктыы барыах диэбиттэр, Зохан дорообо видеокартаң чоккой буоллун диэбит, махтал. Көрүллүө 121 б ылаар аа диэбиттэр. Оттон онну ылаарыбын ити буон мунньубутум. Онтукабын ылбакка дьым, умна эһэм бадьым. Наар умна эһэм. Бүттэн көтө алар. Рустам здорово, здорово, хаһан балыкты барабыт, Пап Мобайл, бил бил билбэппин бырааккын оонньотуй. Го Трен с подписчиком оҥорон буолтун Го Трен а Плюсики в чате, кто может играть в тренировочной комнате? Это, тренировочная комната ким танка кисем баҕарар 3 на 3 инде курдук бэбит мы сами создаем игру лобби и там играем сами между собой но если они будут все играть то он, кто будет смотреть-то стрим должен же, же кто-то смотреть стрим Бараманна Ну чё, дадим козлам просраться? Плюс, но не сегодня, диэбиттэр. Плюс, ага. Плюс, плюс. Ну, стрим-то кто будет смотреть? Вот. Ну, или на повторы можно посмотреть, да? Так, мин ханнык ыллым тыһынка 105 ыллым, вот да. Это у меня что? Это у меня тяжелый танк. Тогда я в го... А, нет, в город мне не... А, тохтар ну-ка. Он сам... Тохтар, тухтамы тыатымарен! Ур гитарны. Тугу манна кэлэн оонньуулар оҕону? Хата бу бутоҕотой. Стрим бара турар дии. Иһиллэр диибин дии, звугум барыта. Үс хос баар дии ыалай. Ханна атын хоско баран оонньоо ити туоххун гитара ааннан бар. Атаабат уонна хоменнан оонньуу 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 туохтуулар. Так, доктор. Бу манна явно тураллар. Манна эмиэ. Манна гыныхха. Туохтаах хоско баран стримы көр. Звуктаах. Туоххун сотуойгын ыл. Онну көр. Мэйдэ манна гитаранан оонньоотуулар. Аата гитара бытта гитара. Киһи оонньообот гитарата. Адьаммыт биһири аабыт гитара. Гитара да диэбэккин. Кэлэн тырыҥкайдыр. Аатыр үчүгэй музыка тыһытар эбит ол иһин өйдүөххэ эбит этэ фон курдук. Инник дьоннор. Доктор? Бу киһи А бу киһи таҥастаах даҕаны мин тугун ыкпын этигейни. А тыынкы кэллэ. Бу Этого я могу, этого я могу. Оп. Шутка. Этого я не могу. Так, отторун иһэбит Что-то, что-то как-то не очень. Тугу иһэ олороҕун хас слив ахса племяннигым бу туох спрайт иһэ олоробун спрайт Так. Угу. От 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 от. Бу манан бааллар буолуохтаахпыт по-любому бааллар. Көрүҥ. О, ыппатылар дии. Угу. Спасибо. 50, 120, который... Елка, тохтор. Хайыхха наада эбит. Мантан буоллаҕына хайыхпыт. Хотторбутум бар таһаарар диye. Ону булуктаах. Для этого и существует. Это самое. Хоттордохпуна хайдам. Хайдам. Хоттордохпуна эн буруйдаах буолаҕын. Аа диирбит. Утуктаатын да. Утуктаабыт эдики. Утуйа тыгытырбыт. Хоттордоххо дьону буруйдуур үчүгэй баабыт. Союзниктаргын Онно мин союзниктары... А? Ким ким? Ну, тохто, тохто. Хоп! Таппатым. Буруйдаабыт дьон ытыы сылдьар буолар диир өйдөөн истибэтим. Так. Унзе панзерта хаан уохтум манна. Что за ты мал... А, блин, а? Как-то так и живем. Так, мы, мы бытын ханылы хатыккана ведь. Немножечко какой-то шанс такых курдук кыратык. Шутка. Уже нет. Хадда өлө сылдьар дьоннор эбит ол туох. О, ты 30. Да ладно, только не ты, пожалуйста. Нифига ты Ага, играть ты не 30 умеешь. пота... Ага, засвет. Шутка, не мой засвет. От, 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 от. Короче, ты 30 түс үстүнэн тарбыһалаах. Скорее всего. Тоҕо диэтэххинэ снаряды түргэн мат көттө уонна тыаһы ууһа уһуох баҕайы. Он сток. Ну, мне так кажется. По ощущениям. По ощущениям, мне кажется, что Т-30. Ну и сам тоже какой-то глупый человечек. Ага, этот все. Стабилизи... Ага. Нет, только не Т-30! Ну Боллум, чё, ждём зато ещё, десятку что? взяли. Баччат миигин көрүмэ. Ханна? Манты невидимки. То миигин көрбөтө? Бачат пожалел меня. Посмотрел, посмотрел на меня, потом сказал, да ладно. Пускай живет этот Зоха. Чем мне с него взять? Пустили быков на фарш. А вот надо было меня убивать тогда. Потому что я же это самое. Оҥорорский дичь. Переворот. Глобальный переворот. Ха-ха, Туадя хайда. А, а, тохтот. Шутка. Ты 30. А? Туох вылетает деньги да. А, деньги да. Ол тоҕо? Кэлэн көрүү жесткая да манна. Мастер спорта по киберспорту. Она жесткая дыть. Так, засвет. Бүгін засветынан өлі надо. Сами мы туда лезть не будем. На рожон не надо лезть. А ну будет 30. Ага. Очатур аппалламан. Тохта онтон тыктырын У меня такое ощущение, что СТРВ манна кэлби полный. Э, шутка. Гребаное мое ощущение подвела. Ха-ха-ха. Биту быстрее турар. 50-120 точно не турар. У него нет таких мозгов, чтоб туда-сюда обратно бегать. Эп. ВЗ буоллаҕына бу ВЗ өлүөн надо. Бу ВЗ өллөҕүнэ отой үчүгэй буолабыт. Так. Эп. ВЗ өлүөн надо. Онно конь өлүөн надо. Самое главное ВЗ-ны өлөрүөхтэрин надо. Тогда у нас будет праздник. Шутка! Ах ты, блин, сэрэйбитим блин. А так когда ким ситтата миигин өйдөөбөтүм. Угу. Так. Ну как-то... А если вот так? А если так? Угу. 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 Так, добиваем это 200 лайков. Еще 4 лайка, пожалуйста. Доби... Набиваем. А я добью ради вас Т-30. А, когда ради вас. Т-30, Т-30, парень молодой. Мин манна аһар аһар суох. Почему? Потому что у нас тут господа впервые 50-120 миигин ханна да ыыппаттар. Зажали так зажали. Так сильно, что Угу. Ыстырваны тем более мин көрбөппүн даҕаны. Ыттаан билбэппин хайдах таххара. Так. М? Хадда тахсарыгар да. Хадда YouTube көрүөххүнэ. Тохтор. Бу хайамар бу түйүммар хайдах гынамыны? Блин, хаатыр бардаҕаны көрү 60 тыбыбыт олоҕо суох. 55 олоҕо суох. 277 эмиэ олоҕо суох. Чэгириирбит онон манан үчүгэйбит хата. Я суох стоялого баба бумбуй буолаар гынна хайдах гынабытый да. Так, мин манна билбэппин хаатыр бу бу диэки бааллара дуоҕа ду они вообще диэки үс пыты баарбыт да. Үс пыты ото бии ханнык пыты баары ол өйдөөбөтүм. Гриллер ол сылдьар. Т-30, СТРВ. А, понятно. Ага, гриль өллө. Молодцы. А пока на рожон не будем лезть. Как бы бүтэһиккэ ытыалааһынынан көмөлүөххэ сөп. 50-120 билиэхпин баҕарабын. Манан таҕыстахпына билээри таҕыстахпына өлөбүн. А он в кустах. Короче, инэн таххар туһата суох. А то бу фаза атаакалыын сөп этэ дьиҥинэ. Он же может как бы. Фуловай. Почти. Фаза. Че ты такой пугливый-то? Фазабыт хайдаар быһыылаахпыт ити дьиҥинэ башнятынан оонньоон кини олохтоох ин мин фаза хаҕаччы олохтоох буолла конечно другая картинка была бы Уну вызыллара өлбөтө вызыллара өллөҕүнэ биирдэ биһиэхэ тугуратаххар положение ок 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 мин пока ханна да барарым наадата суох ханна да бардым все мне абсолютно кранты было Это мне не понравится. А. Это мне не понравится. Так. Ой, бу манта көрбөттөр бит оларын наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Мог бы я түргэн-түргэн маатык прыг заскочить. Так, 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 так. Жестко тимнаспата. О, хатан оонньообот танканы. Так, хадах гынабыный? Хадах гынабыный да, чоно? О, киһи золото. Вечерге сәт сенің бұл биің биіңе тән бұл көңіл күйің Здорово. Учу гей-стримы. Хазбола Rabbit RTX 3080 Ti. FPS кердихина аурат это суохабит. FPS көрдөх суға бит диэбиттэр хас буола тиги үстүгүн чаҕыһан TI сыаната 164 FPS-ка уһуох жестко уратылаах эп биирийдан туох этэй уратыта уһуох курдук көрөҕүт эһиги эһиги көрөргүт сыыһа Сыыһа көрөҕүт. Мин эмиэ холобура бу стримҥэ сыыһа көрөбүн. Тоҕо диэтэххинэ стримҥэ хайдах даҕаны FPS сатаан көрбөккүт эһиги. Мин эмиэ. Потому что, потому что OBS тем программаны мы запускаем и все FPS-тарбыт хас эрэ бырыһыана, короче, өлбөх баа бырыһыана бу программа, сама программа OBS FPS-ы барытын лаһар. Ол иһин Ол иһин били маарын эппиттэрэ дии дьоннор. Видеокартаҕын атыыластын, сразу стримнаан хаҕалаа диэбит курдук. А я не стримил. Я сам запускал именно оонньуулары. Тоҕо диэтэххинэ именно FPS-тарбын, FPS-тарбын именно без OBS кэбэрэбиэккэлиэхтээххин. Если ты покупаешь какую-нибудь топовую видеокарту, если ты его протестируешь, то не надо включать лишние вот такие программы, как OBS. Отой вообще холбуохтаахын бу программаны. Бу программа FPS-кын аҥаарын почти ылаа. Такая вот программа. Или буоллаҕына, или а, ты должен купить второй комп, чтобы на нем запускать OBS. Кушай яблочко, сука! А, блин, хасытаппата. А? Или буоллаҕына иккис видеокарталыаххын наада, чтобы OBS диэн программаны оонньууларгар вообще кыттыспатын курдук, чтобы вообще тугу даҕаны иһин именно видеокартан полностью эн оонньуугар концентрациятын бартын, күүһүн бартын киниэхэ биэрэрин курдук. Ол иһин бу стримерскэй программа OBS диэн студия OBS ана ынырык куһаҕан. Хинни хайдар хаһан эмит оҥороллору дуу, уоҕа дуу билбэппин уже хаһыс тыһылым маннык дииллэр. Куһаҕан программа короче. Аны broadcast диэн туох баар өссө эмиэ. Эмиэ такая вот такая вот үчүгэй баар вроде программа баар. Ити били туохтуулларга били били кэннилэригэр оккүөх фон гынан баранна туох хайыылар быты туох диэн ааттаналлар ити. Оннук оннук иин туттар дьоннорго эмиэ үчүгэй баа курдук. Гынан ол эмиэ FPS тагыллан буҥ! Сүүс FPS конньолор аны эмискэ ба ол программаны холбугун бүттэ. FPS-ын алтыон буолаалы. Бгых кыччаалар. Өссө даже биһон быһылааты биһон бырыан. Ну вот ол иһин ити курдук программалардаах олороҥҥун эн FPS хайдахтаҕына бэрэбиэккэлиир кыаҕым суох. Бэрэбиэккэлиэххин баҕараҕын, тогда выключай стрим, OBS вырубай и можно уже протестить. Ну или в лучшем случае иккис компьютер надо. Отдельно для OBS-ки. Так, атамматыбыт. Чэ ничего страшного, а? Ити ахсыһын оонньоотубут, ити тугар дии олороммун тугу да өйдөөн өйдөбөтүм даҕаны. Хайдах буойун бүттэ ким өлөрдүм мин? А, стандарт бу өлөрдө. Чэ уоллун стандарт такой вот человечек. М-м, человек какой-то вот такой. Оны биһиги буоллаҕына вызыбытын ылабыт. Имбабытын. Имба. Амре жылтыр кэллэ, Ксавди Хаск махтал, окей, явный бо, зохан ордук диэбиттэр, Куриликтаҕын оны кимчтээх бу канал активнай быһыылаах батта диэбиттэр, так, так. Вечерге сәт, сенің бұл биің, биіңеттен, бұл көңіл күйің. С обновой видеокарты. Это то, что ты А, хотел. а, Топ-карта. Ятсон, а, спасибо, улахан улахан махтал, биимэхаккар красавчик. С новой видеокарты это то, что ты хотел. Топ-карта диэбит. Махтал, спасибо. Улахан улахан. Өссө мин кыдьык кыдьыктаан видеокартам бэрэбиэккэлээбэккэ дьабын туохха. Ммм, туохха этэй? Assassin's Creed Valhalla. Онно бэрэбиэккэлиэххэ наада. Ультраҕа. Хас FPS саайар дуу, хайдах дуу. Ханна үһүрэҕэ дьаабытым. Бүгүн бүгүн тугу оонньоотум бэрэбиэккэлээрибин. Папка оонньообутум папка. Хас этэй да? Где-то 205 300 FPS иин саайар этэ, быһылаата. Это туохха без программы OBS. Просто, блин, без стрима. Диэн Танкаҕа буоллаҕына бу 105 134 иин курдук буолар гынан баран бу туоххун араардаххына танкаҕа эмиэ 300 FPS иин саайыллар этэ. А так бу когда OBS, ну такая вот программа. А так туохха CSGO-ҕа ата CSGO иһин биир бу. Дьигин оттон бу видеокарта картам урукку да видеокартам холобура үчүгэй бу. Урукку видеокарта бар уонна бу видеокарта бар на на такие игры как танки улаханнык влияние иһин баар буолбат. Но папка хаддар что-то я ощутил как такое вот прекрасное. Блин бу бу кэнтэн папка баран көрөбүт да. Короче бу туохпут бүттэҕинэ танкабыт билин бүтүөҕэ сотору. Ону онно хаддар оннук ощущайдаабытым. Үчүгэй ощущение баар хаддар. Может, самопредставление, может, самовыражение, выражение пока. Билбэтим ээ. Самовнушение буолуо баҕар, как бы. Билбит суох, но хайдах эрэ үчүгэй баа курдук этэ. Ощутимо это. Видеокарта атын буолбута. Дьонно, правда, конечно, тон ФПХ-м даҕаны элбээтэҕэ дии, ол иһин элбээн Уже хаддара плавность им баарта. Хотя обыстаах билбэтим плавность оннук обыстаах уже атын холс болар бу. А так вне стримов можно. Это Так. что, такой прикол типа, да? Иккис видеокарталыхпын надо было для ОБСки. Чтобы не мешал показывать настоящую супермощную нагибаторскую видеокарту. Где курдук. Ити абааһы ол быыһын ыртык мэһэйдэ. Сатана. Хаһан эмит оҥоруохтарын диэммин кэтэһэ даҕаны оҥорбаттар дии. Так. Ага, маус кэллэ. Мепке кэллим дуу, зря кэллим дуу. Никак не понять. Так, бу киһигэр не саһаалабыт пока что. Тоқта туора! Пакеба. А, дьэ баппалла диэн бар. Ну ты загадочный. Угу. Иссе миин тыма, бу киһини сүһү диэтейин. Во. Эп, эп, молодец. Молодец, холодец, молодец, молодец. Э, мата төбөтүн хайта тааһабын да. Матч! Ты чё, Шутка. баклан, дефективный? Да ладно, исти төбөтүн. Карва киини да. Кэлэр манна. Так. Аны бу киһи. Чего кэлин было Все, Зохан здесь. Подключаюсь. На! Ха-ха-ха! Зохан здесь, всем конец. Тут-тут-тут-тут-тут. 705 это мамин. Да я тебя сейчас На! Шутка. одену, сука! Какой Зохан здесь? А, и 7 это туры Я затупил, зату... Туттум! Где ты вообще увяз? Нас тут Зря сейчас киддим. плача! Маус таккан бери манна чмо! Эй, отступай, бутах, помоги, точнее! Отступай, дитуру. Йока! Ныркуан таккан берди. Мин уже өлөртөөтүбүт тема аат кудура аат урдуна. Не тут-то было, оказывается. Э, это захват ты окудуна. Тугу неме захваттыылары. Ну могли же урон Не, дать ну хотя я бы. не понял, бля. 264 урона. Как? Ну к чему дьонно, дьэ тугун эмэ захваттыаххын Эгоистар бу. Отон эмиэ даҕаны бириэмэлэрин сэкономика гыналлар бу. Хими биһиэхэ успейдаан кэлбэттэр. Атыттар хайла атыттар уже жестко не бэйдээбиттэр буохта. Зачем вы захватываете? И некуда. Столько урона я должен был сделать. Пахай. Ай, я кынрык тух куһаннык ойнатым чэ буолла. Так, а... Дьаабы ди. Ада кынабыт да. Чүй баатык баран иһээреммит барыта дьаабы буолааллы. Паха вын 8 инин дэлбит үһаабыт. Ну, конечно, ныр куһаннык ойнатым барыта. Та бии бастакы буойбут эрэ, биир эрэ буойбут үчүгэй курдук этэ. И все, остальные барыта Так. Эмэһэҕэ таптиэбит курдук. Буойдар. Ол иһин биһиги Ол иһин биһиги вон 8 таһара курдук 34,85 ылабыт. Резко. Резко понижаем градус. Когда ты становишься совсем пьяненьким, ты это понижаешь градус дииллэр А может в игре тоже точно так же, да? Как думаете? Алтыс уровеннаах танкаларбын баң таһаттырыбын, таһартыбын. Маленькие пивчанские диэбит курдук. 34 баң, Экскалибур. Экскалибур хомурдос. И ол эбэтэр хомурдос диэн ааттыахха сөп. Чэ ты давай ты 34 барыан надо. Не полный боекомплект, в смысле? Че за не полный? Полный, давай. БГБ. Подойдет? Сейчас будет нагиб, жесткий нагиб. Кисалтон туран Дьаабы диэтэ. Так, Айтал Герасимов, дорообо диэбит, дорообо, ОБС номер один бу, хайдах буоллун диэбит. А, в смысле, Раймонд? Я не понял тебя. О чем это ты говоришь? ОБС номер один бу, хайдах буоллун диэн. В смысле? Я не говорю ОБС, эн бастаан истиэххин надо нормально, киһилии. ОБС диэн программаны мин акаарба программа диэн эппэтим. ОБС программа FPS, FPS диэни билэҕин да онньуга FPS диэн көстөр, бу 108 диэн. Вот эту штуку где-то 40% индиэби курдук сиэҥ ааһар, оонньуулары бытаарда ааһар. Онтугата куһаҕан диибин, ону обнова оҥоро иликтэр диибин. Надо было давно жду этого решения диибин. ОБС куһаҕан, ОБС-ынан туттубаппын диэн эппэппин, ОБС куһаҕан для FPS, для Не игр. трёмся, кодлам, не Понимаешь? трёмся! Сначала надо послушать, как бы. Потом это говорить. Никто не говорил, что ОБС это дерьмо. ОБС это круто, конечно, для стрима. Но она жрет FPS конкретно. Мы говорили про видеокарту, если ты не понял. Тоҕо FPS манна улааппатаҕай диэн эппиттэрэ ол иһин. Я им объяснял, что такое ОБС, что есть такая программа стримерская, которая жрет FPS. Вот. А ты говоришь, ОБС это самое топ. Александр Николаевич дорообо, Артур Агати дорообо, OBS студия жестко сиир ресурсаны ГПУ графическай процессорга хайар. Ага. А, ким билэр хасаас атыылаабыта буоллар, туох диэбитий? Ким билэр хаска атыылаабыта буоллар, то есть область ага, уруккун хайыгын, уруккубун тыылаабытын танкылык кыгыттар зуоттугут да диэбит. Евгений Тарахов. Ай, Где кай, ты ай, вообще туххана! увяз? Нас тут сейчас кончат! Братана клюнула! А, бали. Конечно, отступаем. Так, миигин ахстарга быраҕаас диэти хайдах паан ыйды бу? Угу. Билим бээтин хайттылыкпыт. Я примерно знаю, где он стоит. Ону тыылаан иһиэххэ дэлби. Өссө тугунан бу буннан дэлби иһдилээн биэриэххэ. Тэһитэ тыылаахха наада хэпта. Виталий Васильев, уруй, айкал. Угу. То-то. Опа. Су-101. А почему я не... О! А? Не-не-не, это не то. А, Нифига, нет, нет, ты гонишь. Братва! Да Ага, он нас тоқта, не найдем. уважает! Найдем. Валим его нахуй! Слушай, я нервный. Че ты тут из себя рыбу корчишь? У нас такое. Один час поиграем, Авиатвальную, фраер. а играем в 3 часа. Амбец У нас тут нету лопаты! правил! Братишка, квадратишка. Мы и есть правила. Доктор, хайдамма хайдамма манна отой адьахайдаах кисибы. Хата олохпор биирдэ хотоор гынна. В жизни существуют победы, диэбит курдук буолаар гынна. А хайыкка жестко бекка барша бараммын көрдөрүөм эрэ билигин. Тэһитэ тыгалааһыбын барыларын. Оо, хатаммат эбит. В принципе, суустуону үчүгэй баатык хайыкпын гаман, но он же восьмой. Бытта. Эхо, хаттис эбит. Даҕар куһамма балыһынньа буолла. Видеокартаҥ сыаната хаһый ээ диэбиттэр. Одьа сыанатын тоҕо билэ сатыылларын барса сатаан да. 164 тыһыынча доҕоттор. Зачем вам цена? Купить хотите, что ли? Или как? Атыыла. 164 тыһыынчаҕа ылабын иин диэбит Иин биир ылбаккыт буолуо дии. Били дьон имуществотыгар дьоннор наар кыттыһаллар диэт да. Массыына иин ыллаххына иин холура. Хаскыллын массыына хас. Как будто барыларга такалааттыыр дьахтаан курдук. Хаскыллын. Ээ, бу туох ылбыккын? Аа, бу төһө ыллын, бу төһө ыллын, төһө ыллын, төһө. Дьиҥинэ иһиннэ буоллаҕына биир туох баар доҕоттор. Туох этэ? Итинник семейнэй иин хаччыгытын туоххутун иин дьиҥинэ мээнэ кэпсиэхтааххыт. Төһөннөн кэпсиигит даҕаны оччонон куһаҕана. Бэҕэтигэр куһаҕана. Это я вам как совет говорю. Итинник иин ыйыттахта дьиҥинэ эппиэттиэхтээх. Мин бу уже хаста да ыйыттылар, ол иһин уже этэ сатыыбын. И то стрим бара турарын иһин эппиэттии сатаатым. Дьиҥинэ дьиҥинэ бэҕэт туох эрэ ылбыккытын иин хайыаххутун наада. Кыанатын иин этэ этэ сатыахха наада дьиҥинэ. Вообще ити куһаҕан. Башку оторву, Куһаҕан сука! характер баар буолаллар. Оччоҕуна барыта куһаҕаҥҥа Слышь, может, буолаллар, ты наоборот. дебил? Так что опасайтесь этого. Ты чё, Ол иһин баблан, ити ыйытар дьоннору дебил? өбүлээбэппин дьиҥинэ. Тоҕо инник ыйыталлар эбит оҕолор диэн. Не-не-не, Нормально, это не киһи то, улаханнык нифига, ыйыта нет, сатыахтаах. нет, ты гонишь. Дии саныыбын. Оттон оттон эһиэхэ билбэтим А эмиэ ну чики-брики и биһиги в туохпут дамки. оруннук. Кырдьык инник баар туутугу ону маны кэпсээтэххинэ хайаатаххына барыта табыллыбат им буоларбыт. Былааҥҥын кэпсиэхтааххын туохтуохтааххын ин диэбит курдук. Онон ол иһин бу кэпсээтим ыадабын уонна сорүйөтөр кэлин рэс тоқолур ол курдук. Он дьоннор билэ сатаан бэ буоллар, ону хайдах гыныаххыный? Төһөҕө ыллын, төһөҕө ыллын, компьютерин хаска ыллын, хайдах ыллын, туохтаах ыллын. Ол иһин кэнники били, били сториска таһаарыккын да баҕарбаккын. Хантан маннык ыллын, хаска ыллын, гынатын эт, как будто эн ол туора били атыылаһаары бараары гыммыт дьонно. Дьигинэ атыыласпаттар инэ, просто билэннэр хайыллар эбит буолла. Просто мээнэ ыыталлар, тупо мээнэ. Хотя бы маннык хаскылаар кыллыҥ ити. PS5-кин хаскыллыҥ. Мин хиппилиин баран PS5 ылаар сылдьабын. Хантан ыллыҥ хаскыллыҥ билиим мин бу маҕаһыыҥҥа бараар олоробун. PS5 көрдөн сылдьабын дииллэр тойдукка эбит буолуо. Можно подсказать. Ну просто тупо ыйытаарылар хаскыллыҥ. Оо дьыһын аҕалбыт эбиккин дииллэр уонна куһаҕан баа негативнай туох ылааһыктарын сөп. Эйиэхэ ыытааһыктарын сөп. Это сэрэхтээх буолун диэн этэбин. Хинниккэ буоллаҕына негативнай туох бараалыын сөп. Зависть аурата им бараалыын эп. Оннук барааллаҕына эн я уже туох да табыллыбат буолаалар. Уже все, эн үчүгэй аураҕын уже дьатааһаҕын. Туох киирэр туоххун. Аа туох диэххэ Эпке баран испиккин ыһааһаҕын. Ол иһин дьигинэ буоллаҕына бааса кэпсии кэпсии хуохтааххына дьигинэ. Ону мете бу бэйэм сыыстара олоробун, кэпсии олоробун. Ону кэпсээбэтэхпинэ эмиэ төбөбүн быһыах курдуктар, ону били тоҕо кэпсээбэтин, дээ чынаах. Ама да киһи видеокартаны кэпсээбэт ииммит туга улахана кэлэ ыарыы чэпчии ылар. Заебали ыппыттыын диэбит баадык. Онну иин дьоннор эмиэ бааллар. Дьоннор баша рааһынай токуйдаахтар. Ону хайдахтан кинилэртэн хайдахтаҕаны хайдахтаҕаны кыммытын да иһин химми куһааннык ханыыр киһи куһааннык ханыыр, үчүгдүк ханыыр киһи оттон үчүгдүк хайыы. Олоро бары ыйпаттар гына маҕайах киһи мааҥыттан эмиэ ыйыта хаскыллын хаскыллын хай хайаабыта эбит уолла хаскылбыттар эбит уолла хаскыллын хаскыллын. Хим биир саха дьаҕын били Бил Lexus'тан биир киһи таххарын хана Lexus'таах Lexus'таах биккимити хаскаллын Lexus хаскаллын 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 О бил билэҥҥин туугун эккин я иһин биир Lexus баккын эйэ диэбит курдук холобура. Ол иһин мин ыйпаппын мин доҕотторбуттан иһин холобура. Тугары улахан покупка инлактарына э бэҕэһээ дьиэ тыластым мин диэхтэн дьиэ тыластым хаскылын хаскылын этэр гынатын гынатын этэр этэр вообще мне вообще абсолютно без разницы Били хаскылбыта. Мин наоборот киниэхэ үчүгэй баҕараммын, хыынатын баарсы билиэхпин баҕарбаппын. Ылбыт, мунньубут, молодец диэхпин баҕарабын. Оннук диибин. Молодец, дьиэлыммыккын аа. Атаак хаскылын хаскылын аа. Ипотека ипотека ыйга төһөн төлүгүн булгахтырда булгахтырда били. Эн кыттыгы ухтааххын буолла дигинэ. Бээтин личное пространство буолла. Гыната туга туга. Ону аа эн түлүр курдукпун как будто. А хаскыллын аа дьиэҥэр оччоҕуну дьиэллиҥ да ханнык тэрилтэттэн ханнык недвижимостьтан аа аха аха уонна уонна ыйга ипотекатыгар баччаны төлүүт э баччаны төлүү ото уугутугар боккутугар ча төлүн төлүүтэ уу хэп тохто хурну өмөр аа диир уонна хурну хурнан баран ник окейтен ону манны тугун ыгаҕат ыгаҕат уонна ол желискитин аңҥыт хайаан бараҥҥыт имитэ маҥҥыт бараҕа уонна бар тураачча бардым ин диэбит Уонна туох эрэ маннык уонна дьоҥҥо баран уу бу киһи дьиэ ылыммыт дьэ маннык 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 гыммыт маннык гыммыт онтон уу дьэ тыый да дьиэ ылыммыт тыгыдьык аа дьэ дьиэ ылыммыт диэн баран уже били завистливый маннык харахтарым баар буоллар оннуктарга түбэһэ оччоҕуна ол киһи уже били үчүгэй баатык баран испит туга ыһыллаалыан эп ол иһин этэмин диһинник ол иһин личный хаччыгытын хармааҥҥытын хаһан даҕаны дьоҥҥо кэпсии сатааман баарса кэпсээмэн даҕаны Инник ыйыттахтарына даҕаны ыйыппыт да дьоннорго им не стыдно, но хайаан инник инникке ыйытан сатаан им биэрдэхтэринэ инити бюджеккытын хаһан даҕаны маннык раскрывайдааман не надо. Хаттыгыт суох да буллун бар да буллун не надо этого делать вообще не надо. Я на себе знаю. Инник тугу эрэ хайаатаххына кэпсээ да кэпсээ ылгылбыккын кэпсээ бу маннык ыллым маннык ыллым диye. Bitti онтукан ол жаһасныгара жанаалар хайаалар тугу эрэ куһаан буолаалар Это счастье любит тишину диэбит курдук. Онон будьте это хамнаскытын, хапчыгытын иин. Инни ми ыйтан баа буоллар эмиэ дии. Хитим ыйыттан эмиэ акаарбаатык ыйтан эмиэ дьоннор бааллар бит дии. Хай бу стримнаҥҥын төһөн ол тоҕо эрэ төһө бэккэ стримныгын диэн боппуруоһу ыйыппаттар. Көрсүбүт дьоннорум көрсүбүт дьоннорум бары мииттэн туох диэн ыйыталлар. Бу стримнаҥҥын төһөнү өлөрөҕүн ыйда? Күҥҥэ төһөнү хаайаҕыный? Ону эрэ билиэхтэрин баҕалар. Зачем это им? Оны эн тоҕо билэ стримердаргын да диибин. Уох, просто билиэхпин баҕарабын. Просто интэриэһинэй баа. Төһөнүлөрөҕүн, төһөнүлөрө, төһө киирэр, аа, ыйга улаата төһө буолан таххарый, төһө буолан таххар. Ону хас хас хас. Ото харахтар барыта уот буолаабыт дьоннор онно дьэ ыйдан бэ буолар. Этиичэ, аа, төһөнү? Оо, улаата стримнан хачаайыкка бөбүттэ. Тыы, хэп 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 инни курдук. Зачем это им надо? Им би стримнаабаттар. Ыллыргар эмиэ оннук. Да, эн ыллаатын дии. Оо дьэ, ыллаан бүттүҥ да. Аа, төһөнү, төһөҕө ыллаатын, төһөҕө ыллаатын, төһөҕө Билэн да хайылларый. Инник курдук дьоннор бааллар. Акаары баа инник. Это некрасиво так делать. Мин даже табаарыстарбар ыллаатахпын эйин оннук даже ырыһыттарга биһик кардыбытыгар ырыһыттарга ньүк дьонно баа буочун. Да я төһөн төлөөтүлэр, я төһөн төлөөтүлэр. Инник иһинэ тиюхтаахын ваши. Это не не вообще-то хамнаһы инник хааннаах ааҕыахтаахын. Может ему обидно станет. Мия баччын төлөөтүлэр, онтон оннуран киһи аҕайаҕы төлөөп буолуктарына. Абы, мия аҕайах төлөөбүттэр ди. Да ладно. Оччоҕуна бу киһибит сүөһү ыйыппытты диэхтэрэ ди. Холобура, хаччы төлүүр киһини. Уже кимиэхэ эрэ куһааны оҥоро аһаҕын. Или наоборот эппитин кэнтэн нараки э баччаны эрэ да оттон мия баччаны хайаатылар ди. Онтон эн ханаан түһалыын эп э да блин зря маннык кэсэппэккэ билини. Им хорошо. Лучше тишина. Тугу да билбэккэ аҕан кэлбэккэ аҕан сылдьарын быдан ордук буолла. Онон инник инник кыынаны ыйыта ыйыта сатыыр дьоннорго этэбин инни инник гынарга куһаҕан. Это вы показываете себя с плохой стороны. Не надо так лезть в чужие карманы. Абсолютно не надо. Это плохо. Для них плохо, и для вас тоже плохо, поскольку эһиини кынаҥҥыт дьоҥҥо эмиэ туоҕар маннык куһаҕан тугу таһыххытын ауру ду туохту диэнэр дуота быһаара атаатым хада быһаарбынан бааҕат билин оттон ким туһанар туһанаарын ата инник баар дьыала инник вот ол иһин ыйтан бүтүн хаскаллын хаскаллын хаска тыылаатын хайаатын туохтаатын Так, дьара, оонньуубутугар киириэххэ. Э, бу киһим кытта тура буоспакка дии. Здорово! Здорово, здорово. А, здорово. А, мин эн бааргын билбэккэ дуо. Манна бар автоматом биир тугары, а, тугары тугары кэпсии кэпсии олоробун дьэ. Дискорга барбын. А, дискорка, хорошо. Туоҕуннаахын, оһуобай да рандом. Мин бу танкалаабатаҕым ыраатым барыта хоттуруу, елка. Жду победы. Онон дьэ. Да, дискоркун төһөҕө тыыластын, төһөҕө тыыластын дискоркун. Ок-ок-ок, хана бу бу дьоннор тамнатылаан эрэллэр бит. Так. Чүө дэһидикки. Бычара, О! ты труп, ты понял? Слышь, фраер, сейчас ты у нас Блин, он мне крякнешь. чужак так буолан биэрдибит. Биһидикки манна. Тишина, тишина в студию. Инди курдук буолла Аа, бу туох буойа эппитти? Да ладно, маннык буой баар эбитти. Ким диэнтэй бу? Встречка диэннэ да? Ага, свечка. Да, симпири тиш курдук. М. М, Ну маннык оонньоотоом ото вообще үйэ буолбут. Хок-хок-хок. Аа, тоҕо иннигиттим да ёк, иннин диэки тыхтаатым бача буоллун. Ничего страшного. Так, бывают в жизни огорчения. Великие слова Востока. Где куда-то. Оп! Бо! Урою нах, Как я попал, я не понял, но как-то я попал. Так, бүгүнү. Түгэнник, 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 иттиниз. А, сатана сырайдал быһытыйан. Угу. Угу. Так. Бу хайаабытый? Ничья буолбут да? Т-34? Ничья буолбут быһыылаах. Блин, сустуону иккистээн даҕаста дии. Хайдах көрбөппүнүй? Так, флудить не надо, ребята. Флудить не надо, Серджио Онзер. Так. Бу манна билигин өссө таххыбыта буолуот явно. Хайа туох этэй да өлбөккө О! Шутка! Мин өллүм быһылаах. Поймал маслину. Живи. Угу. Артаах уол иһин онон эрэ тыынна хаалым. Так, манан быкпат эппин. Мана дьаабы эбит. Короче, положение не очень. Атын куска барыкка. О, тихо, тихо, тихо. Таппатым. Өллүм. Блин. Ну все, я труп. Да ладно, товарищ. Мин танкалаан бүттүм. Время вышло. Диэбит курдук. Дьаабы эбит. Бүгүн бааса таан танкалаабытым. Түүн киирэммин оонньуоҕум после стрима үчүгүйдүк. Айдара буойдар буоллар дии. Танкаҕа айдар туох да хатаммата. Я ничего. Так, дьара. Бүгүн икки хотуулаахпын алты. О, ваша дьаабы труба эбит. А, мин Рудивик конью диэбиппит. Ёлки-моталки. Так вот откуда. Мин Рудивит ханна хоппоппуна. Постоянно хоттурум. Так, теперь играем, короче, в PUBG. Потом, если лайков наберется 300, ночью будем, потом будем GTA 5. 300 лайков и погнали GTA 5. Так, решать вам. Хайыахха. PlayerUnknown's Battlegrounds. Хаддара PUBG-алыахпын баҕардым хаддара мискевай. Можно же, да? Как-то вот так, вот это вот так делаем. Это вот так делаем. Угу. И включаем... Что? Starting Battle Service I Launching Game. Айда. Айда. И такие мут ябыт. Айда. Оо дьэ, олиһин да туктуу Хоть хоһугар баран утуйбакка манна кэлэн утуйбуппут. Чаабыт. Я понял одно, дии тугу эрэ хаҥарыаппыт ону утуйаабыт. Дьаабыт. Так, билигин оонньуу туохпут киириэҕэ, оонньуубут киириэҕэ. А, линия фронта неделяны быһанньаатым 10 лям серебра. Ну, за неделю 10 лям это маловато было дии. Э, гаман или киһэр оонньообутун ду. Ханнык провайдер? А, өйдөбөтүм. GTA тобук чер на оонньоомо. Чер диэн улаата. Аскалын мой ылсык за сто... Мгм. Так, короче, хай бу хай бу GTA-быт? Э, блин, паппыт. Тут хоббон испэти. Обыск уонна что такое? Почему-то что-то красное. Аҥаар ханна баар обыскам? Өйдөөбөтүм. Ха. Показать? Обыскам звугар көстөрдө. Э, бу кэл. А. Так, а, поте пропуск кадров 0. Үчүгэй, барыта үчүгэй. А то только я не понял, оонньуум тоҕо киирбэтий. Steam у меня холбонон турар. Да ладно, заново еще, еще раз. Попытка не пытка. Вторая попытка. Урукку видеокартам суох. А, папка түргэн холостук лутайса гынара диэбит. А, э, папка диэ. Оннук бу. Киэһэ эрэ бөҕө бу. Күн күнүс үлэ э чой чүй уон лям диэн оһуобай бу. Аата күҥҥэ уон за неделю да? Күҥҥэ лаата почти балтараалыы диэбит курдук. Мин урукку линия фронтаҕа эмиэ жесткалар этим аа. Үс үстүү, түс үстүү. Онтон билиҥҥи линия фронта уже а, фармнырга даже ыарахан буолуо. Тоҕо диэтэххинэ там же девяточки. Бетта девятой девятые туохтар этэ? Тохсус левелларынан. Вот. Это диэттэн билибит эһиккэ стримнирбитигэр би бой оонньуу диэппит, онно онно бит. О, Диана. Так. Угу, захват игры меняем. Так, вот это вот так, вот так, вот так. Итак. Салам алейкум, брат. Дмитрий Егоров, салам алейкум. Опа, а, пап холбуу хатыы олорор, бултуу хаһан бардыҥ диэбиттэр. А, билбэппин урукку видеокартаан аха аха тугун дьоннораҕын папка оонньонон Player Unknown's Battlegrounds коннектируемся кон коннектикин коннект коннекти коннектируемся мы создаем последний матч диэн көрдөрдүлэр так манна буоллаҕына кыдьыктааны көрүннара Юхтаахпын диэххэ Киргиэххэ буолла да? Можно, да? Один раз можно немножечко киргерский. Можно показать, что вот, выпал у меня золотая династия Берил М762. Ха-ха-ха. Туохтенте, ким диэнтэй? Как там было? Это с магазина, где дают... Э, из контрабанды, вот. И, и 10 контрабанд мунньубутум. Уонна буоллаҕына онтукабын буоллаҕына арыйбытым. И выпал элитный, элитное оружие Золотая династия Берил М700 762. Содержимое. Ну-ка, покажи класс. Вот такой вот замечательный Берил. Я Берил, но Берельский не буду, я тебе давать не буду. Но оружие первоклассное индивиду мне подарили. Так, четвертая годовщина. Элита. Вот это то, что мне принадлежит в данное время. МК. Он ладно, кстати. И еще дополнительно мне выпал вот это. Э, ну вот это не надо. Вот, коряк. Содержимое, вот, всего убийств ноль. Счет турбо. Всего убийств ноль, да? Короче, онно көрүнэр бутуохтаах. Эмиэ били, били кыыс гуатуох тем буолаллар. Оружие, бля, счетчиктах. Счетчик у него. В CSGO как там было? Оружие, которое там тоже ведет свой счетчик, как автомашина. Пробег. Сколько людей из этого коряка погибло? Ноль. Мы сейчас это... Это был Буржин лапын это был Это легендарный еще, кстати, легендарный. Легендарное оружие. Аны буоллаҕына о дьэ эриллэҥнии диэн тохто все. Вот так. Ну как-то так. Так и живем. Соло, да? М-м, Бастан, давайте соло. Как-то. Атыырдар аҕарда, кэлэн арда приветули. Star Trek. А, Star Trek, во-во-во-во-во. Star Trek, так и называлась. Зохан, красава 9. Дмитрий Егоров, махтал дораба туоххонун. Онон элбэх ведьма, ведьмалааҕы, ведьмалааҕы оонньоо. Хасым бүтэр был Resident Evil, кстати. Resident Evil бүтүн Кыдьыктааны. Resident Evil биһи бүтэр бэккэ дьэбитти. Ну, это плановый стрим будет. Resident Evil. Там финал остался, да? Походу. Но гномарн это Resident Evil. А может и не финал. Может еще дальше надо что-то делать. Я не знаю. А, я знаю, диэн барбыт тоокуду. А, я не знаю. А, спрайтым бүтэ Да ладно. 4x имба. GTA ла. 300 лайков будет. Будем а, в GTA день эпипит. Так что это дело ваше. Время еще барди. Вон ангары было. Не надо флудить. Госпожа Алена Максимова. Максимова, да? А, Максимова, ага. Таҥаран уол оҕото, не шутите с Зоханом, Тулуйхан, ага, кыстыл, кыс, кыстыбыт да киэтин. Ну посмотрим, кыстыкка да хэп. Элбэх оонньуунун ньохпут. Кырдык GTA киирэн мэниктээн ылыахпыт 300 лайк буоллаҕына, онтон буоллаҕына түүннэ түүн буоллаҕына бар барыларын утутабыт. Всем пока диэн бараммыт Хайпер ким диэний Хайпер X-тыын кыыс-гулу барабыт. И на этом наш стрим заканчивается. Диэбит он. Холбо холбо кыыс-гула. Киир. Ыҥырый! Ыҥыр ыҥыр түгэн. Айтарма! Чумпур. Утуйа даллар бар. Диэн бараммыт кыыс-гулубут. Та баҕар бэйэм оонньуум. Хайпер PC донат ыыттаҕына Оонньуохпут. Донат ыыппатаҕына против оонньуоҕум. Оны оны тэһэ тыылаайы. Хада звание лайын эбит буоллар. Так, тоқтар. Ап. Так, куда мне прыгать? Прыгать, прыгать куда? Прыгать. А, -а, -а я знал. Доктор. Все. Видно, да? Так, все. Погнали. Легендарный Зохан сейчас покажет, что такое настоящий скилл. Что такое ад на земле. Так что беременным кормящим женщинам а, надо свалить с а, стримтан. Со стрима надо сваливать. Слабонервным вообще надо это пакетики с собой прихватить, потому что скоро будет лужа крови. Вот он! Один придурок на воде. Я его увидел как бы. Радар сработал. Я его... Сейчас, доктор? О, это как? Как? Доктор, один человек на воде. Доктор. Под водой. На воде иду. Под водой. Где он? Человек за бортом, который. Придурок, который. Так, тактическое ложе, да? Ага, ага. А где этот человек-то? Угыт. Кит спереди. Рыбак! Все, ладно. Пускай живет. Я сегодня добрый. Так что это, тух спини. А на чем я остановился? Пакетики обязательно возьми, возьмите, слабонервные, потому что будет лужа крови и вас будет тошнить во время стримов. Во время стрима. Эпта. Онон дедерби. Кыргыттар башы уопсайынан стример арын. Алена Максимова ин. Бу манна буоллаҕына мужской. Жесткой. Горячая точка. Бомба-липучка. Эпта. Онон куттал баттал. Стримтан таккалыкыт надо кыргыттар. Күнней привет, индияларыман күннейгитин Харыстан. Доруобуйатын. Күнней стример ар уонна бармантан диэхтааххыт. Тоҕо диэтэххинэ манна буоллан горячая точка уже бүттэ. Хаан, төбө. Части тела. Им бөҕөтө манна ыһыллар манна. За это я не ручаюсь. Онон дьэ айах туохтаан, токкуйдаан киһилии. Ыгыттагытын харыстаан. Көрүн бу билигин. Кара оржылақпын хата. Блин! Так, ол иһин буоллаҕына туох тинстимэтэй? Оҕолор тем более, ити быраатым. Быраатым хоруйан утуйда. Бу киһи тоҕо манна кэллэ? Стрим снайп что ли? Даҕара тыһыттан иһиттэххэ стрим снайп быһылаах дии. Или как? Или не так? Чэ аатыттан көрүөхпүт. Бомба липучка. Опа! Ха-ха-ха! Тара-тара-та-та-та! Ма! Ха-ха! Все! Всем лежать нахуй! О, ой, извиняюсь, это не я. Всем лежать на пол! День светим, апта. Так, так, так. Түгенник оружие надо. Нормальное жесткое оружие. А почему только 20 патронов, а? Господин придурок! Так, апа. А, апа. Ап, ап, ап. Пора. Кана телевизор. Ага, телевизор есть, все можно э, это поесть. Ха-ха-ха. Так, так, көрүөххэ. Рядом со мной какой-то чувак. Какой-то очень плохой чувак. О, тот, тот! Ах, ты, тварь! Ты, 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 ты. Так, тохтоо. Угу. Все нормально. Тактическая ложа. Тохтоо лужалых Никак... Сам ты тактическая ложа, понял, да? Надо убивать вот этого человечка. Маленького, мерзкого, отвратительного человечка надо убивать. Так, он где-то звучит здесь. Он подо мной. Ах ты... А! Психомания. Психом... А, ну это стрим снайп. Ну понятно, психомания, который с нами же играл, хаһан эрэ билэ өйдүүгүт Баар этэ стримҥа психомания. Ну это стрим, ну опять начинается. Вы не мешайте, пожалуйста, играть. Я же вас не вижу, а вы меня видите через YouTube, смотрите и... Это же несправедливо как-то. Ютубка кимден туохтаабит буоллар? Аттаабит буоллар, психоман. Надо его забанить, этого... Этого... Ну, тажаабы дьоннор. Туу астыналлар эбит буоллар инник гыннар. Топ-1 иин көрдөрүөхтээтик буолла. Нормально. Хотя бы стримы көрбөккөлөр эрэ оонньууллар эбит ол Конечно, сотойдор хоббааманы көрөн ололлор онно оннук оонньууллар. Ну зачем так? В чем интерес вам? Так, психомания. Ким эрэ этэ yok ютубка психомания диэн. Ким да билбэт да ким диэн киһи буолаллар. Баннаан аһын эрэ модердер. Навеки вечные. Навеки вечные. Так, пока что хайыкка. Тохто. Давайте ранговый. А ранговайга стрим снайпердыы уохтара. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо диэтэххинэ кинилэр туохтара үрдүк бу. Үөһэ дьаллар бу, үөһэ. Понимаете? Онон так что кинилэри миэхэ бырахпата буолуо. Надеюсь очень на это. Бырахтаҕа да кэллиннэр билиим баар. Төһө баар кэллиннэр. Манна мин үс атын киһилээх буолабын. Олор не будут рады тебе. Господин ким диэн буоларый? А, господин а, стрим снайпер. Три моих а, мин командаларым топ-тим. Үс киһилэрим тебе будут не рады, так что давай приезжай. Мы, мы көрсүөхпүт. Кымыстаах, алаадьылаах иһин көрсүөхпүт, атыннык көрсүөхпүт это. Жестко, по жесткому. А, кэл. Нам уже абсолютно чихал бадран на это, хепта. Я уже не один как бы. Вот. Так что мы не боимся тебя. И я даже вызываю тебя. Приходи. Ты один приходи. Я один подойду. С тремя с друзьями. Это доҕотторум бу бары бу мин доҕотторум. А, бытты. Учууталбын дегелим даже. Анна Павловна. По-русски, э, по... учительница моя по русскому языку. Ол иһин нууччалыын иһилэн гарабын. Тоҕо диэтэххинэ не туда я смотрю, не, э, не то я слушаю. Уроки обятами көрбүтэх. А, Я не туда как-то не смотрю, поэтому как бы русский язык у нас слишком плохо, потому что училка обычно вот так вот одевается. Он это говорит а я не слушаю. Я смотрю. Очень плохо. Все очень плохо. Поэтому, поэтому как бы, поэтому делаю вот эти варды. Поэтому как бы по-русски мы это разговаривать как бы не умеем. Умеем просто а, выдавать свои эмоции и так далее, и так далее. Ислам! Ага, какой-то человек принял ислам. Кем он? Здорово, здорово. Хайдах Здорово, пацаны. Здорово. Так, куда прыгаем? Куда прыгаем, ребят? Хорошо, понял, принял. Абсолютно нормально. Так, Яра. Ты давай, стрим снайпер, подходи! Мы тебе покажем, что к чему. Зачем я стрим снайпил? Индиен. Ытыы олорор буолуо сотору. Баһаалыста кэл манна! Уолтарым бааллар. Этиэххэ баар эбит. Стрим идет. Это, стрим снайпер подойдет. Вы его нормально пэш-пэш-пэш сделайте, да? Хорошо. Витал, стрим снайпер. Ыйлы-ыйлы куотал это. Сахан, прости, я не хотел. Сахан, прости, я больше никогда в жизни не буду стрим снайпить. Иди, ты, ты. А мы такие вот. Видишь что? Хе-хе-хе. Стрим снайперишка. Вот так вот. Ох ты ту... Хана, өлүмэҥ такой, дьоннорум. Твари! Твари! Ладно, ладно, стрим снайпера не было. Манна баҕас. Хоруйан бу эппитим дии, экшен көрдөрөрүбүн. Эһиэхэ хоруйан туохха ыстанным. Жестко иһиргэ ыстанным. Хаан сиин көрдөрөбүн диэбитим дии. Блин, хаста киһи хотуулуу олор буохтаах. Гына-гына. Что я только что видел, диэбит курдук. Покупая глаза, которые не видели этот стрим, диэбит курдук. Квалификационные матчи. Склад ФП. Үс секунда ырыттым. Ол иһин туоҕар очко биэрдилэр. Ты лучший диэбиттэр. 16 места диэбиттэр. Ити бар дии. Ха-ха! 16 место. Три секунды никто не выживет. В такой заварухе, кроме Зохана. Зохан что? Зохан крут. Он выживальщик. Так, гынаман тохтарыныко. А, давайте вот так. Блин. А, стрим снайпер хуабыт олар соло баран чуй ба контент көндүрүмэт ону контента не будет, потому что стрим снайперов слишком много будет и так далее, и так далее, и так далее. Не дадут нам играть, поиграть нормально. Так, ол иһин буоллаҕына отряд барыахха. Ити наһаа жестко иһиргэ ыстанныбыт. Ити аһынным аны. Аны хаатар уже Аллах уоҕдьабын. Кырдык правила борьбы иин көрдөрөр гыммытым. Ээ, туох тактика борьбы иин көрдөрөр гыммытым онтон хаддара. Эрэ эбэт, бачча тиигэ. Кум-хам тута сылдьыам да. Лучше өлөр миигин диэм ыһыт нээстим. Өллүм, өллүм. Быраатым ханна баарый? Аа, аа, быраатым буоллаҕына утуйа сытар. Утуйа хаалла манна. Оронугар да баран утуйбакка манна студиям оронугар утуйа хаалла. Киһини хантык көрөрүм эбит буоллар иччи улахан ыйааһыннаах киһини я не знаю. Я не знаю. Так, кими Цукату диэн киһи баар уонна холодец диэн молодец холодец Цукату тохто эрэ оттон Биһи түөп буолуохтаахпыт буотах да по идее. А, здорово, парни. Нас трое, это нормально, да? Или нас четверо должны быть? Да, вроде нормально. А так четверо должно быть. А, ну просто я рак, поэтому я из моря. Куда прыгаем? Не знаю, давай закинь прицепимся. Ну, метку ставьте, я вообще не знаю, куда прыгать. Хай бу ыстаннар да. Ханна туор диэтилэр, ёккара. Ах вы! Ах вы поганцы! Холодец! Холодно же тут! Ах ты холодец! Ёкка. Туус тымныга таах холодецпын не мыстынаас диэт хаҥа тэҥэ туох. Туор диэт аа замок диэбиттэр быһылаахпытта. Эс. Замокка кэлнэллэр да? Түкүрүк кыраатар. Ок-ок-ок, манны туйахха. Ту-ту-тун, туру-тун-тун, ту-тун! Тут, ай, блин! Ах ты! Так. Угловые ТВ, сам ты ТВ. Слишком ты ТВ. Тохто, хайка. Оп, оп. Мы, короче, ищем оружие. Ага. Все, БЦЦ. Ага, витамин БЦ. Или как там? БЦЦ. О, хана! Ха-ха-ха! Стрим снайперы, держитесь. Вам конец, тебе куду. А, манна стрим снайпер да киирбэттэр. Куттаналлар бу манныкта. Они это... Оҕотох суолуһар такына үчүгэйдик манаан олороннор ютубтарын көрө олороннор эрэ табаллар бу. Ол иһин. Так могут каждый. Каждый человек так может. Но только слабые люди стрим снайперят. Сильные люди никогда не стрим снайперят. Они играют по правилам, потому что он на это, потому что они и сильные. Или стрим снайперят уора, вообще поебать. Потому что они и без этого жесткие. Например, Геликс Макс почему-то меня не стрим снайперит. Почему? Потому что он знает, уверен в себе. Молодой человек умеет играть, знает толк в этой игре. Ему по барабану что-то там, стрим, снайп и так далее, и так далее. Он ничего не хочет портить. Не то, что вот эти стрим снайпердерим хатскалар быһыраах ёка. На них похоже. Что-то... Что-то похоже. Кто меха бергеһин надо бит. Хотя бы басты уровень Ёка. Бүтүн таһарыкка. О, ко коряк! Да ладно! Ага, наконец-то! Скиннак туохпун ыллым корякпын. Да, корякым оста. Дорогим. Опа! Легендарное оружие, девку. Легендарный коряк. Я и есть легенда. Инди пабаллах кебит үөрдагай көтү көтүтүү баҕата. Так, жилет не надо, иккис шлем надо. Дьонно бу сэриилэһэ үөҕэтэ биһи вообще абсолютно чихал бадаран диибит онно. Быһылаах. Человек тупенький, глупенький. Зохан оннор надо ба сэриири туоҕара. Дьонум бааллар да, бааллар эбитти. Бу хаддар ки ити рыцарь киһини хаддар ыксатаа эбит а. Хоно. Так. Так, у меня тут гости, парни. Их трое. Где? Где ты есть? Я второй человек. Второй человек. Тонныгар быһааркыта. Я второй человек. Бягу, Так. бягу. Так. Вот, вот. Өлүү ёбаный. Хайа? По-любому манна баара буолуо. Чешка, Шука. Ладно, ладно, манна баар. Нормально идет. Ано ари? Блин, Только талауню ты, елка! Так, тут внизу кто-то был. Он буги вашу цукату. Цукату аригату. Где куда Чего было? Там за деревом один был. Внизу. Ви, ви, вижу, вижу. Будет. Анселари тоҕуһулаабати бу. А. Это бот или что? Третий, смотри, он там на воду еще один убежал. На воду? Ясно. Сейчас смотрю. Да-да. Просто вы мне скажите. Айка, Я буду убивать. Убиватель. Охотник. Вы мне просто скажите, где они. Я якутский охотник из Якутии. Так что попадаю белку в глаз. Нормально. Вам правый глаз нужен или левый? Выбирайте. Два глаза не могу дать, потому что один глаз уже будет... О, ко, ко. Вот он. О, мы его нашли. Будет. Кто-то. Ах ты тварь! Это кто мин иэдээн эрэбин олоҕум. Ляларым буолла да? Все, погнали! Хапа! Зохан здесь, всем конец! Ха-ха-ха! Ну-ка. Икра. Була. В левый глаз. Так. Три кило есть. Тоқта, қайыққа. А... Ок-ок-ок-ок. Оны наада инник чолоҥнообутум. Маннык көрөөн да. Хонолор. Никына ачыты, никына ханын шүдүк көстөр. Дии саныгыт. На самом деле имбирь. Без разницы. Не работает такая штука. Ребята, вы на стриме. 109 человек смотрит на вас. Сейчас. Так что это топ-1 берем. Вы, вы жесткие люди. Молодцы вы. А где, где, где стримишь-то? Зохан Якут. Наз, на, называется канал. Зохан. А, да. Потом На Якут. этом, на Ютубе или где? На Ютубе. Да, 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 да. А, нихуя. Понятно. Можете себя... по- О! Вот, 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 вода, вода! Вода, вода, волка. Ах ты тварь! Үөһэнэн хадак тохтуун упреждение латыгынан. А, парни, есть семерки? Мне хотя бы 15 штук, как бы. Кого, кто? А семерки есть? Семерочки. Патроны. Вот он. Да, у меня есть. Сколько тебе надо? А, 30, 15. Бля, я все скинул. Ага. Смотри. Спасибо. Тота барыккара. Голос УЗИнан тылы Вот он. Блин, хаддар атны кылды. А, бу манны. Э, бу, тохта. Бу камы ёка. Ботяра. Тута боттан оружетын хотя бы бу. Ханна өллө хатана. Оп, оп, оп. Оп. Он МКЛК, он все, убираемся. Удираем. Ага. Боттар боллун, еще иди. Я же король ботов. Вы что, забыли, что ли? Боттар лүрүхтаакын. Опыт ылар курдук. Так. На ультрах он? Да, конечно, на ультрах. Ага, еду. Сейчас, я близко. О, это такси, да? А где наш? А, вот он. Молодец, холодец. Холодно ему, наверное. Гони, гони, гони. Оно. И печку включи. Холодцу холодно, наверное. Сидоров хантах дьаанныбыттар. Тойоно утуйбут да, утуйан, утуятар. Вот. Там с арбалета попали, походу. Ток, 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 ток. А вам не кажется, что на нас э, бомба упадет? Ну да, просто. А, ну вот. Как-то это самое. Справа. Угу, угу. Все, выходим. О, бери. Так, бери не хочу, где куда-то. Апа, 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 ага. Апа, ага. Э, хайа. Семерки. А, тугу тугуллун. Кекин. Так, билигин буолла хайбыты. Тугу эрэ аргын ныма. Увеличенный это увеличенный. Маны быраҕаайыкка. Ону быраҕабыт. Угу. А, а! Помогите, ребята! Один тут. Он меня пис... Красавчик. Ха-ха-ха. Та-та. Так. Ага. А, добили 300 лайков, а, а GTA будет. Тохтан, ну, дайте поиграть. Доиграть. Аны бу олтыр шүйді бұғыла осыны. Рядом, короче. Буйдер. Мяпта. Один есть тоже. Ап, ап, ага. Вертикальный себе прицел 4х, ага. 2х ханна баралла, елка. Нет, түгенік, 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 түгенік. Тебе патроны еще нужны? Не-не-не-не-не-не, все нормально. Так, жара, жара. Так, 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 так. Пять килов! Зохан, ты зверь! Так. Ага. Уча! А, только холодно. Это, это наша Якутия, парни. Вот снег и так далее. Это наша погода. О, маскалат! Да ладно, маскалат. Ха-ха-ха! Я теперь чучундра! Я теперь чучуна! Чучундра! Да, ну у тебя и прикид. Ну, спрячься за мной, я этот... Якутская чучуна! Враги будут бояться. А теперь я трава, как бы. Я курю траву. Смотри, а то скурит. Э, Концентрациялахан уолту. Я трава. Я природа. Я айылҕа. Если я лежу, то я ветер. Ветер, ветер, ты могуч. Главное, миигин не кэпсээриский, где я лежу. Природа моя дана. Природа подарила мне, мне маскалат, чтобы я не был в халате. Мне не холодно, я якут, я и в Якутии рос. Я вот такой вот лежу и думаю, кому бы дать в левый глаз? Вот такие мысли у меня в голове. А, то, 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 то! Какие нафиг мысли? Дьоннорум бараары гыналлар диханнара. Тохто, үрдүбүт. Я бегу. Пока асфальтка таҕыстахпыт куһаҕан эбит, тохто. Окко киир бо. Жесткий человек. Чучуна! Убийца! Тохто. Угу. Вот он. Ах ты ту... А! Удобить надо. Гондона. Шутка. Я кого-то увидел, да? А, нет. Бегим. Бегим, вот так бежим. А, в меня стреляют. Да, да, вижу, вижу. Я сам не могу понять, откуда пока. Это с домов, походу. Да, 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 оттуда. Так. Опасные люди. Надо быстро добежать. Я в доме, если что. Так, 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 так. Ол үйренеллэр. О, шестой килл. Блять. Блять, зона. Что делать, парни? А, гребаная зона. Красавчик! Я верил в тебя. Это... Так. Дэрэтим. Бар туохтаан эрди, илибирээн эрди. Хадык комбайнын да бу. Хадык долгуйлах оҕулаалла. Еще баабит аман. Не надо, хана ол да. Эго. Сверху стреляют. Тута, көрүөххэ. Я трава. Онньон дии. Так. Витюха, да? Где что видите, парни? Да, нихуя пока. Ну давай а, дожидаемся тогда, сидим пока что. Удига явно бар. Так. Молодец. Держу здесь. Одного увидел. Сетку уйдут. Наоборот быраҕаммыт, бля, бомбом Туй-туй быраҕабын. Дым быраҕа А, кабален мин. Кэтэһиҥ. Дьоммун кытта сылдьыахха. Ати баһаатар бу хаар. Ханна дьиэ киирэн эрэллэр бит уолта. Хүдүт. Тун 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 кап ап Ох, третий шлем ты где голос? Пока один. О, второй, второй шлем. Так, опа, все. Я трава. Если что, есть тут тачка как бы. Хотя вряд ли она нам нужна. Так, топ-1. Топ. Только топ-1, ребята. Ребята. Давайте жить дружно. Где мамба тамаса надо. I mean, Alter life. Э, ай, Буттараларама уол үөрүү баата да чемпион кудыһанна дьанна а а о а ага индия такыты Зохан ты чемпион мира по PlayerUnknown's Battlegrounds Underground Мэ! Ха-ха, кадюта! И вы говорите, что я не умею стрелять? Шутка! Кадым. Так, второй на прицеле. Так, меня кто-то бьет там, смотрите, сверху, да, где-то с забора, может быть. Я уронил там одного. Там второй был. Вот они. Блять. Смотрят, смотрят, вот. Ах ты, ах ты, ах ты. Тонк, Охлопков, шутка, Айкан, Айкан, ну-ка, Айка, Айка, не Охлопков я. Пошутил же я. Хытынар, хады хытарый. Хыты, ну-ка. То-то. Хоть бы... О, кэлэн чучуһаата бики. Аа, өлөбүн билигин. Аха, мантан. Э, хат өлөр. Э, көстөтөр устуле. Ханны көстөтөр өппүтэ. Ах ты тварь! Блин. Ну, ладно, ладно, сделали все, что могли. Нормально, спасибо вам. Не, они как-то непонятно. Зохан отличный. Был. Человек. Все. Я в раю. Я теперь вижу только облака, облака, облака. А ровно киинэ курдук бүттэ Онда титу тум тум Фильм был основан на реальных событиях 2021 года. Ай, когда Он бүттэ ровно биталлы, он ровно. Били дым буолаалла. Оны абы ханнык киинэ көрдүүтэ Оны онтон музыка туар маннык били бас инне курдук тум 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 тум. Онтон этот фильм был основан в 2021 году. События, произошедшие в этом фильме, туора-туора хаппыт, туора-туора хаппыт. Оллу. Да ладно, погнали в GTA. Да, так GTA. Не хотите пап? Не, не надо тогда, пап. А я хотел пап. Вы говорите GTA. Ну, там есть экшен, а там нет экшена. Ну ладно. Обещали GTA, будет GTA. Так. Алта киил оҥордубуппут иһин. Так, GTA-быт уһуннук киирэр. Балаҥы туалеттаан кэлин, табаахтаан киирин. Потому что долго-долго будет возить вот это вот игра под названием GTA. Так, хайыккара. Тот, кто играет на минималках, видит сквозь травинку. Зохан на максималках только себе хуже делает. Шлемон батын кис... Ага, надо того. Керлестен здорово, Джу. Ну как топовая видеокарта? Ох, вообще круто. Ага. Племяннигим утуйатар бу манна хайаал утуйаал туктаабыт туора халдыгыр утуйаал ити хоһугар утуйуктаан хадды жермебит буолла алтаттан турар киһи өлүһүн итигини эдде утуйар Так, GTA буоллаҕына маннык гынабыт, маннык гынабыт, аны маннык көһөбүт, маннык гынабыт, гынабыт, маннык ырыттын. Мгм. Ото оонньуу ханна баар? Аа, киириэҕэ. Туран PS5 оонньуур бу, оонньуур аха. Топовой оонньуута, топовой оонньууну миэхэ бааллар гынан баран это вне стрима. Топовой оонньууну туохтаабаккын, стримниргэр буоллаҕына OBS диэн программан FPS-кын жестко сиир. Ол иһин топовой оонньууну вне стримов оонньуоххааны. Уонна прохождение оонньуу туһата стримга. Все равно там ни доната, ничего вообще это просто бириэмэ сүтэрэрский. Халлыгыры халлыгыры оонньугун уонна оонньугун ощущениеҕын бээҕэр ылбаккын. Так что всем стримерам советую прохождение оонньуулары бээҕит оонньуһатаан. Не надо это стримить. Это плохо. Потому что стримни олороҥҥут эһиги оонньугут ис хоһоонугар хатаан киирбэккит. Били хайда эрэ дьоно аралдьыта олороҕун үксэ үксүн ол иһин били оонньуу процеһыгар хатаан киирбэккин. Так что оонньууну хаддар куһамматыга хаалаҕын. Ощущение такое, что ну так себе играем диye курдук. Лучше маннык вне стримов прохождениени маннык отой бучча олоронньукка надо. Холор мин человек паук оттум бүгүн PS5 бар. Ынырык мощный. Онно били стримна ааппын им хаҥарбаппын халыгыраабаппын. Чисто той оонньуу иһигэр киирэ аламмын бэйэм паук курдукпун. Айкам туода. Бэйэм человек паук курдук. Вот. Ол иһин инник прохождениелары инник туохтуу хатыахха наада. Хатанарынан үчүгэйдэри холобура хас тыһыл кэтэспитин оонньуун холобура. Олара Assassin's Creed Valhalla холобура бэйэҥ оонньуоххун наада. Вот. А так, конечно, Resident Evil иин курдук хоррордары хем бир стримҥэ оонньуоххун наада. Тоҕо диэтэххинэ бастатан туран куттаммаккын, оҕото оонньоотоххуна куттанаҕын, соһуйуу кэмнэригэр. Стримҥэ иһин кыратык арыычча добуочча буолар уонна тан ужас ааты ужас буол, мин ужастары вообще оонньооппун оҕотохту. Ол иһин ча оонньуохха хэп. Это исключение. А вот такие интересные сюжеттаах оонньуулары хайда эрэ вне стримов оонньуохтаххына. Тоҕо диэтэххинэ эн стримнааҥҥын ол дьон эйиэхэ биэр мөһөөх даҕаны биэн доккуо иһин биир киллэрбэт. А это вообще просто тупо хайыаххын сөп диэбит курдук. Просто бириэмэҕин үтэриэххин сөп уонна били оонньуугун ощущение самое главное оонньуу ощущение ылбаккын стримныргар. Лучше оонньууну ощущениетын ылыаххын надо. Так что стримерам совет мой. Прохождение не надо играть. Лучше играйте в PUBG, в танки, там это самое, CSGO. А там оонньуу буоллаххытына, конечно. Мин курдук оонньуу буоллаххытына. Ыарахаттардаах буолар, конечно. А, бүгүн таанкаата кыбахан бадыгын. Эти папка, блин, пап үчүгэй баҕайы эбит а так. Бу кытыга маннык бу оонньуум харда көрөн эрэ бу. Билигин 30 мүнүүтэ бу оонньууга киирэ сатыыбыт. Так хайыккара маны араарыккара. Короче харда баата киирбэтэ быһыылаахта. Араалла да. Так, Steam холбонон турар да? Бу маннык буолар, өр баҕайы киирэр интигэ уһаан дьэ. Так, атыы мин үстэ түөттэ манныкынан киирээччибин GTA-ҕа. Ити тоҕо эрэ инник гынар дии, хайдах эрэ дьикти баҕайы ырыы чымпыта. Китайда. Ол иһин билигити алыын олорумму, били это вне стримов контракт ин толорор тахпын оонньута таккаланык нибби буолааччы. Э, төттөрү киирэ сатаан бириэмэҕин күҥҥүн бартын бүтэрэ. Күббү мүнтүнү быһа киирэ сатыгын айку эк. Аны массыынаҥ төттөрү парковкаҕа баар буолаабыт буолар. Короче, дьиэ ин ылыныахха наада. Вот. Экран хара экран хара дии. То бу тохто то бу билигин пока киирбэккэ дьөр өр баа киирэр гытыаҕа. Кэтэргитиэ тиэхэ дыкынахыты. Вот. Антивирускын араар, онтон мин гына антивируһум яһуа. Уоҕа антивируһум уох. Так, авто контентна оонньуулар булан көрөн ылыахха наада. Аа. Мгм. Видеокарта атын эппэппин. Аа, туохтааҥҥытый? Аа, Ютубтан. Эй, интернетинэн көрүн. Аата биллэр дии. Так. Қана түг түгімадық. Әс манна өрбаа киирээччик да. О, тоҕо түргэнэ? Эс! Со второго, со второй попытки киирдибит оонньуу. Так, көстөр да оонньуубут. Так, последнее место у меня что? Где я был? Там я был. А, это что? Доктор, хада хада. А, сеп сеп. Подтверждаю. Подтверждаю. Туох да көстүбэт. Э, тохто! Көстүбэт дии. Блин, көстүө. Все нормально. Все нормально. Э, что, я в казино, что ли? Кто что-то резко слил? О, көһүннэ, көһүннэ. Йо. Так, сэттэ тыһыынчалаахпын да? Анекдот. Вы согласны? Давай, рассказывай. Ты мне даешь 500, да? Точно? Да-да-да-да, расскажи анекдот. Че на что ставить? Как называется э, два гроба негра? Что? Твикс. Раба негра, блять. Сука. Как называется два что? Как называется два гроба негра? Два гроба негра, как Твикс. называется? Парни, Так, парни, Нет, рассказывай анекдот больше лучше. нет. Парни, Давай. рассказывай анекдот лучше. Почему парни с большим членом не, не дорассказывают шутки? М, Это вырастет, Дебилы! Просто. Так. Көстөр буолла. Эргэ картатын розыгрыштыыры буоллар а. Инде сержант Эверсмен, ну... э, Что с, ва- с вашей головой-то? Когда... RTX 2010 Ti хайда оонньотуохха эбий. Ну, мне подари, будем разыгрывать. А он тынчата донатта, куплю, Антон эмит, уонна розыгрыш будем делать. Так, биһиэхэ буоламасын. Ок, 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 хана херни ну-ка. Ваши жди какие держат Здорово, здорово, мужик. Здорово. Здорово, здорово, шо? А, здорово, есть у тебя машина? Машина есть? Не, нету, нету машины. Нету машины, а костюм есть, машины нету, да? Бля, походу у него есть машина. Что-то какой-то... Зохан кемчиктин этиһэл дьаатта. В смысле, тоҕоннук диэтин? Так. И давайте их прикиньте. Что за вопросы такие? Здравствуйте, до... До это едет, да? А, а до парковки едет же, да? Я вообще без понятия, Я вообще без понятия, как едет Тирбит. Тохта, кайыкка, парковка надо, я. Машина булукка. Булук будет. Ничего страшного. А, такси бар, диктана, такси. Такси, авто, ханнавари. Кстати, что я тут парюсь-то? М-м-м. Э, бэйэм таксилык бун эптиги диктаны. Манна такси миэстэтэ хай билигин хас онлайн баары 920 э? А как узн... Так, ханан баар да, такси мире? Ага, вот, правильно, правильно. Автобус по маршруту идет. Ага, автобус по, по маршруту, гамма маршруту, бар ты вот иду. А, бу машину гундум, короче. Мне вообще абсолютно чихал бадаран плевать. Апа. А, все, погнали. Ап, оп, ап, ап, ап. Помечтали, все, теперь выходим, все. Мечта есть, но действия нет. Ара. Тура! Лепеска ол стыпыт. Ок, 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 ок. Девушка, девушка. Алло, девушка. Пошли со мной. Пошли, пошли со мной. Тихо, тихо. Это самое. Хочешь купить э, наркоту? Нет. Покупай. Дешево, дешево. У меня самой много. Тихо. За нами следят. Везде прослушка. Ты о чем подозрительная? Не ходи так. Стой на месте. Может, мне вообще пол тогда? Тихо. Кары, а кары оскис буолаҕа ду мина кары дара тохтара. Онтон. Стойка, да. Э! Ханна бараалла, yok, ханна бар, ханна бар. А, о. А. А, ладно, я... Я сам принял, девушка. Ну все, я развожусь с вами. Больше никогда не пиши мне и не звони мне больше никогда. Я с тобой развожусь. И детей моих отдавай. Лена. Кимнин аттаабыт буоллар. Алена. О, о, о! Ах ты! Ах ты, баба! Стоять! Чау. Алена! Ах ты шалава! Кар. Кэбилэнэн оонньуур тыдьыыппыт эти бар. Все, легко. Я хочу убить. Садись, поехали. А, нет, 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 спасибо, я пьяный. Я, я жить хочу. Моля, Алена. Алена даст. Тон, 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 тон. Парни, парни, слушайте, да здорово. Довезите до парковки, пожалуйста, пожалуйста, довезите. Я стель, стельку пьяный. Ну я, ты же на автобусе был. На автобусе я не хочу, меня колбасит. У меня это голова кружится. Блядь. Ну подбросьте, мужики, нормально. Вы чё? Я гребаный. За что? Жизнь дерьмо! Не хочу жить! Хочу жениться! Алена! Алена ду диэн диэн ду. Аһыытыы олороххор диэмээххинин кэлин оройбун хаһары буолу. Алена диир. Кими тээтин миэ тээн Алена диэн. Уу, кайынып бэтим. Диир. Жаабыт. Ол Алена даст диэн ырыаны көрдүү олоробуна. Эн диэн да Чаабыт. Чөһүүнөкө кытат. Хы! Тун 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 тун. Чё давай. Туру ту туру тум ту туру ту туру ту. Буги ваши жесткий кибола мандыган. Апта машина аток бугиха. Он зоха. Я и есть машина. Я скорость. Я бегун. Я олимпи... О, твой дебил! Что за... Что за дебил? Так. О, канам нео. А, маныкыныка. Ладно. Такая тактика под названием... Тактика под названием «Я устал от GTA». Нормальная была у меня жизнь. Вот так. Так, так, так. А, не, мы не, немножечко вот так делаем. Так, та походка, стойка. Ага. Ну все. Алена. Я любил тебя. А ты украла мое такси. Теперь мне остается только умереть. С поднятой головой. И с очками от а, какой-то фирмы. Я не знаю какой. Борода немножечко осталась. Алена, ты украла мое такси. Прощай. А! Вот так вот. Какая-то женщина убила нас. Это кто? Хайдах гынамын? Хайдах тугуна бу? Ойконко. А потом что? Потом тупой Эмиль Ну все, ждем. Так, киһи манна тэпсиллэр. Каны мин курдук күүрүк киһи Көрө көрө. Бегун. Ой! Я летаю, я в раю, что со мной происходит? Нет, не хочу падать, чайка! Бырым, таҥасым быырым чэ ладно, зато таҥаһым быыла көттө быһылаахпыт. Быыл бээ таҕыста. Где это? Что это было? Ах вы паразиты! Я на девка. Шүдүккэ танылыбыт хата ити муостабын муоста мессен амыһахтан охтуубун өссө үөһэ көтөһөртүм ала. Ёка. Так, Алена даст диэбитэ. Племянник хаһыс кылааһый? Үһүс кылаас. Лэппиэскэ. Шөкет. Тылка. А, тылка 200 лый. А, зачем? Мега бар массыына. Я такие ТЛК 200 не катаю. Дорообо видео хакастаамытын видеогатыбын та Угу. Так, хайна. Хайбу. Что такое? А, блин, эми караалыбыт тонню. Тоҕо атамматы? Игра повисла, ребята. Ну, в два баттаатым. Отара? Дядя. О. Где елка? Как так-то, елки-моталки? Нет, тихо, он... Ап. Э, чакадак парни был. Да, дивить, что ли, чё она? Аҥатта киирэбит Alt F4 оттон кынны аха. Настройка графики максимальная, до максимальная, ага, 2К. Райгал батлар. Ну, батлар. Охталмыты. Так, перезаходим. Игра багованная, баг. Ну, да, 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 он баг так. Такая вот игра. Так. Хас буолла 12 буолла да? Так, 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 так. Биир хас час тимнаатыбыт? Икки час түрдөн биир минут. А. Шерифтир үчүгэй баабит аһап GTA-ҕа интэриэһинэй баабит гынан баран били куһаҕан мин постоянно оонньооппун өлүһүн били били хайа иһэллэр үүрэ иһэллэр хайа иһэллэр иһин инни үүрбэккэлэр иһин төһө баҕар ыһдьарын эбит олор үчүгэй баа буолута о Вечерге сәт сенің бұл биің биің етер бұл көңіл күйің Шериф Буалан Бупутундуэ. А шериф шериф этим онтуган буоллаҕына хайаас бүттэрэ. Шериф этим онтон буоллаҕына руководство уларыйбыта. Ол иһин барбытын чисто барбытын короче шерифтен үрэстэр уонна ол же ранг рангтаах хаҥаттан кэлиэхтээбиккин короче киирэ. Ону миэхэ хаҥаттан хайаабаккалар хаҥаттан хайыахтарын оннугар буоллаҕына туохтааспыттар этэ. Туохтаан эппиттэр диэххэ Хаҥаттан хайыахтарын оннугар ылыахтарын хэпэтэ, ону мин үүрбүттэр диэн баран мотоһыртаҕым дии. Оттон иһин бии хайыам этэ, өр ыһыдьыбаппын бу. Я же не каждый день захожу. Каждый день у них надо боннюга. Тут надо жить, если ты шериф, надо это каждый день киирэҥҥин эбэһээт үлэлиэхтээххин. Здравствуйте, здравствуйте. Кто врач? Таблетка от головы а, есть у кого? Врач. Не, гражданин тут э, А? себя ушел. Он ушел, да? Себя ушел гражданин. А, да, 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 понял. Да-да-да. А этот? Врач! Этот, доктор, как там будет? Парамедик. Дайте нам, можно мне таблетку от головы, пожалуйста? Мистер пара... Противопоказаний имеем? Противопоказаний не имею вообще. Здоров как бык. Миг не болеет. Я бычара. Ага, спасибо вам. Все, нормально стало. Обращайтесь. Ага. Так. Хан, ким ити? Что костюмнах? Шериф! Вот это. Гнать нельзя, да? Хана. Мать мармын. Уранлык валла түгемит. Хан бу эхли тур кудук ди. Ок, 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 ок. А, а, шутка, шутка. Я не вор! Господин полицейский. А, шериф ты? Не-не-не-не. Это не... Здравствуйте. До Чё, я свидания, почему вы не слышишь? в форме? Вот пока быстро высирать будешь другого, не мне, уж точно. А почему не в форме? У вас забагалось, у меня в форме, у вас аномалии. Я в Точно? форме. Да, точно. Нет, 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 вы не в форме. Я же У вас тоже тоже вижу. аномалия. Человек подтверждает. У вас тоже аномалия, у вас обоих аномалия. У У обоих вас два аномалий не глаза может нужно быть. А вы вообще почему вообще здесь? Это же не в Жетон вашей ваш можно? юрисдикции. Конечно. Жетон покажите. Нет. Да не буду ничего тебе показывать. Жетон покажите свой. Нет. Вот когда перестанешь лутаться, тогда я покажу тебе жетон. Лутер ты голимый. Жетон покажите, пожалуйста. Я тебе письку могу показать, понял? Чел, вот ты сдох и сейчас что-то высираешь. Чел, ты вообще лутаешься. Голос пятилетнего ребенка. Иди и Что? поплачь. Что? Ты знаешь как. И что, и что? Ты ведешь себя как ребенок, я молчу. Я веду себя как ребенок, а нефиг было тулиться. Если ты Я не можешь вышел. нормально выйти. Ты чел лутается, я против вышел, его нас убил, не- come on. Не смог выйти, сука, слабость. Ты не смог выйти против нас, ты понимаешь? Понимаешь, Ты на я подсосе подъехал, был. там один человек только был. Я На его подсосе. затулил, все. На подсосе. С машины. На подсосе. Я не понимаю, что ты... О, а можно вопрос, показать? да? Покажи жетон. Да, гражданин, гражданин, вы мужчина или женщина? Вот. Вот вы. Жетон покажи. Я? Кысту, ты вас хуй пойми. Хада, хада. Я не при у вас исполнении. нет Я при... Так вы же я сказали, при то, что вы в исполнении форме. Жетон. Я в форме, но я не при исполнении. Как это вы в форме? Здорово. А вот так вот. Работаете, да? Да. Таксуете, да? Давай тогда это. А в парковку довезите, пожалуйста. Давай садись. Да, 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 да. Ща поставлю. Нормально. Ап. Ну близко же. Ай, 1000 метров, 100. 100, ага. Давай, погнали. О, вы сбили человека. Вы его с детства ненавидели, да? Да, да. Истинный коронный враг ваш, да? Да. Ну, понимаю, понимаю. Че, вы недавно в штате живете? Я что ли? Да, да. Ну да, я это... В штате. Я в Гандабасе жил. Потом я переехал сюда и бомжую я. Бомж недоделанный. Так называют меня мои друзья. А для вас я господин придурок. Хорошо, господин придурок, мы приехали. Ну давай, спасибо, спасибо большое. А, блин! О, о, а, девушка! Помогите встать! Ай, Ну вот видите, если бы вы мне помогли встать, то с вами бы этого не случилось. Почему вы не помогли? Вы должны были меня это поднять, когда машина меня сбила. Почему вы такая злая-то? Бог покарает вас из-за этого. Что? Бог покарает вот эту женщину. За то, что она не помогла молодому человеку, как, как я. Почему? Ну, она бессовестная. Она увидела, как меня сбила машина. А, блядь, сбила машина, потом уехала. Я говорю ей, помогите, помогите. Она не слушала. И ее тоже раздавили, понимаете? Теперь она уже... Что? Бог уже ее как бы покарал. Она уже теперь будет вашей женой. И будет малы пыть, мыть. И все такое. Не повезло ей, не повезло. Что-что? Полы будет мыть. О! Повторим, машину лунду, митугу найдем, ваши. Удуй, бу кысту болду. Он гиль так-то. Ойко. Здравствуйте, девушка, это ваша машина, да? А? Открой! Я твой муж! Открывай, девушка! Алло, да? Что, что? А можно я буду вашим мужем? Я хороший человек. Нет. Я отбираю у вас машину и буду мужем. Зато это самое. Вы это самое. А замужние, да? Ну. Тогда да и, давай пошли в ЗАГС. Чё так думать-то? Нет, нет, почему все время нет, нет, нет? Не надо нетничать. Давай 50 тысяч пошли. А? Давай 50 тысяч пошли. Давай 50 тысяч пошли. Давай. Что надо делать? 50 тысяч давай. Так, вас плохо слышно. Давай 50 тысяч. А, 50 тысяч? Не-не-не-не-не-не-не, ты что? Я же наоборот у тебя же прошу. У тебя же машина, это, в смысле, дорогая. Я могу дать тебе любовь. Ты мне плати деньги. А я тебе подарю свою любовь. Любовь, ты будешь счастливой. Подруги твои будут завидовать, говорить, классный у тебя муж, откуда ты его нашла? Вот такую вот судьбу, откуда ты нашла, будут говорить. Ах, на барабане, бух барабане. А, банда. Не-не-не-не, все подруги, даже мать твоя скажет. И все скажут, родственники, у, да она купила себе гелик, потом нашла такого замечательного мужа, как Зохан. И это, и все будут говорить тебе, все тебе все будут только завидовать. О, какой замечательный муж у нее. Что за Джохан? Не Джохан, а Зохан. Зохан здесь, всем конец. Не шути ты со мной. Не шутите с Зоханом. Ну ладно. Ну ладно, я погнал. Все, никак, я с тобой расстаюсь официально. И скажу тебе, больше никогда не, мне не пиши. И не это, не ватсапничай. Я не люблю, когда ты постоянно мне пишешь и пишешь. Все, я больше тебя как бы не люблю. Я тебя бросаю. А детей это... Ну, встретимся в суде. Хорошо? И гелик я тебе дарю, кстати. Забирай вот этот гелик, я тебе как бы дарю, потому что я человек, что? Хороший. Ты упустила такой шанс. Больше такого шанса не будет. Прощайте. Да я не предложила, поехали, Да. поженимся. Давай 50 тысяч, поехали. Что, что? Говорю, давай 50 тысяч, поехали поженимся. Ты не хочешь? Нет, нет, Да ты нет, меня я играешь. с вами жениться не буду. Вы уже упустили вот такой замечательный шанс, этот, самый лучший Что мне шанс в мире. теперь Мама Лучший шанс в мире. А что мне теперь мама скажет? А можно я ей скажу, что мы не расстаемся? Нет, я уже сказал тебе, что мы уже Расстаемся. И зачем я с геликом-то разговариваю? У тебя Так она э, даже, расстроится. даже, даже, даже это стекла у тебя тонированные. Так что все. Так она расстроится, если узнает, что мы расстались. Я уже устал от тебя. Все, я не хочу, я не хочу тебя больше никогда не видеть. Больше, если ты меня увидишь на улице, просто это, беги, куда глаза глядят. А, хорошо, на, Всё. нахуй послать, хорошо, поняла. Да. Ару лахут. Бион ты что-то первый было ходить. Дура тупая, зачем ты мне сдалась? Стрим уайп доллар кәпсетем да это. Ашналығы лахут дедік. Кәпсетелер инде. Дура тупая! Так, ай, каны хай будь будь он туйды, будь. Ту жестко идет видно. Ай, канако, ай, канако. Ага. Так, а, купить свободное место есть? Свободных мест нет! Ах ты! Так, ман мантан чугас, чуп чугас. Кок кок кок. Ул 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 маны. Ул нако. О как! Ха-ха-ха! Все! Я великий вор! Э, великий угонщик! Угонщик, угонщик большой буквы! Нет, не надо давить меня! Подонок! Ах ты! Ты! Человек, ты! Ну ты мразь! Я посмотр. Тота маны маны кымек маны маны. А кто ты что турара? Жертка его и этот Хаман его. Он сейчас еще копит новую машину, он сейчас будет брать себе, по-моему, Фиников хотел себе взять. Вот, или что-то еще хотел взять, я не знаю. А, это такого, Форд, Форд новый. Мгм. Так что смотрю. А, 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 Ну ладно, рад был познакомиться, рад был поболтать. Так, как сказать, познакомиться, кстати. Взаимно. Ах ты шлюшка! Значит, ты выбрала его вместо меня, что ли? Эм, Я так тебе... Ах ты... А, я от тебя этого не ожидал. Все, прощай. Не звони мне больше. Ладно, Ну ребят, ладно. ладно. Менеге тыга жаккара дьоннорго. Каар Так. Аснаалуулаахы тетигис эме. Индина кимастынгай наоборот. Ава, короче. Вы бычакка булык надо дербе. Нервишки надо потерепать людям. Так. Чао. Ики уже рисем бага рисем баганата хаялы лахпыт уже доверие. Тенки чалы лахпыт бырыгына пу. Па. Уоллага бит урукута бывшая жеребит инне. Кабы би кимен бастын нырдерди. Здорово. Молодой человек, вы что-то там чините или что? Вы под машиной си а, сидите, э, лежите. Человек, слышите меня, нет? Дяуди. Москвин оҥоро дьадду, утуйа тарду, амнар амна була. Вот тут. Так, купить свободное место. Ну наконец-то! Олох баар эбит. Бурта дойдуга. Ага. Посоветь. Так, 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 так. Э, тоқтар! Донат, донат, донат. Дьээби ыыппыт. Дьээби махтал улахан улахан. Улахан сытар кыргыттары атыллаан ааспат үһү сураҕа. Айка да туадьахай. Нигдиэмэн. Не надо так. Атыллаан ааһабын. Тоқтар нако. Банан иин массыыналааҕын матах инки. Бу маннык өссө аҕалаллар үһү. Тоқтар, мин массыынам ханна баарый? Я что-то не понял. У меня вообще есть машина моя? Э, ол тураахтыыр эбит. Сатана. Менты, менты, беги, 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 не, не звони. Явно бу бырахтырыылаах киһи дьэрдиһэн ыллар буолуохтаах. Суотайынан кэстэжи дьон кэлэмэн аажы чумпубат. Кот кар, кот кот бөктөр бөктөр кот. Кот. Тардыран. Жаабын. Во маны масыылаах буолуохтаахыт. Most Wanted 777. Кырдьык диэн, кыдыгы диэн. Кырдьык. Most Wanted. Lexus LX 570. Так, фарым ханна бар этэй? И фаратын думна эспит. Доктор, э, аш. Угу. Где? Все, погнали. Кот ты. Кот ты, повторяли, повторяли, кот ты. Аннаки. А? Что с вами? Кот ты, кот. Кот, кот, ты мои барала. Здорово! А, бу автобусник бомжарик кэлбит эбит. Э, доктор, аны бомжарик инки гытта баабылачыла. Угу. Так, все чисто, никого. Никого на свете нету. А, аэрофу... Аэропорт, аэрофлот дейсің. Так. Все понятно. Все понятно. Абсолютно. Хана бутуға тағай. Тойы шус диэн. Омбо улахан атахтаах кыыс эбит көрүнэр ол. Айка даҕаны. Атахта атах. О тот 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 тот. Атахтаах кыыс эбит. Атахтыырап. Девушка атак. Девушка нога. Нога стоит девушка. Так, бензин қада, бензин бітін. Қанды күтті өте? Я бу заправка лағды да? Бензин күтті айқынады кірдік. Подзаправиться бы как бы. Оп. Угу. Заправка. Заправка. О, чап-чап бітті дегенлер. Молодцы. Наконец-то! 12 кымыттыр ди. Хаһаайыннары передумал, да? Угу. Во, вот тут бомжарики. Бомжа... Бомжевиков тут много. Бомжарский район. Здорово, парень. Деньги не хочешь подзаработать? Мужик. Мне нужен вышибала. Кто будет вышибалой, ребята? Охрана нужна. Ребята, меня слышно, нет? И Ай-яй-яй-яй. А, хочу в туалет. Ай, блин. Қан буки тоги dedi. Мужик, а чё зашел-то? Слышно меня, нет? Да, да, тебя слышно. Хочешь подзаработать денег? Давай. Ну, надо побить одного моего, короче, врага. Сильно побить надо его. Давай. Он мне должен денег. И мне нужны это жесткие мужики. Ты умеешь драться, умеешь? Приходилось драться, нет? А, да. Кулаки чешутся, да? Карате, айкидо, тайквондо, ушу и все такое. Ага. Все есть, да? Давай тогда погнали. Блин, блин, а мы ыарахан идем бирья. Так кунг-фу панду изучал. Что, что? Кунг-фу панду. Кунг-фу панда? Не-не-не-не, слушай, я не умею драться. Сейчас я... Я умею. Сейчас я позвоню ему. Ты сейчас подожди меня, я сейчас выйду, хорошо? Тебе еду возьму. Мы ему, короче, бошку оторвем. Так что ты готовься, так, психологически, морально. Вот там готовься, хоп-хоп-хоп, и так далее. Так. Ты дебил! Я же Зоха! Я тебя... Этот человек... Не, не, не в ту машину он сел. Так. Так, вот это берем. Вот это не надо, вот это. Лопату берем, да. Так, могилку копать надо будет, да, надо будет. Так, сумка. Ага. Так, вот так вот. Так вот. Вот так вот. Давайте не будем показывать ему, как бы. Так вот. Лопата нужна. Вонять будет. Маска нужна. Так. Ням-ням-ням-ням. Ладно, вот так маску возьмем, да? А, маску не надо. Вот эту одежду не надо. Вот это ложим, вот это ложим. Человек уйдет, давайте все, погнали. Ну, потом. Это как бы. Стример арын түргэнник. Будет, будет лужа крови. А-а-а. С кем драться-то? То что? С кем? А, ну там есть один мужик. Он меня ждет. Давай, едь. Ну, мой истинный враг. Ага. Ты дебил! Незнакомцам никогда не надо это садиться в машину. А не надо тут ля-ля было. Сейчас мы его, короче, я сначала я с ним побазарю, как бы, да? Потом ты, ты, ты там тихонько стоишь, и тут резко вот так вот приходишь, подходишь и говоришь, а ты чё такой, это, базаристый-то, а? Скажешь, а он скажет, а ты, падла, ты кто такой, и так далее, и так далее, а ты сразу, бац! Сразу в челюсть, чтоб сломалось, чтоб со всей мощью, понимаешь? Я тебе это, заплачу 5000, если ты это... О, нормально пойдет. Все нормально сделаешь. Ха-ха-ха! Так, мы сейчас его найдем, он где-то около тут. Блять. Так. Где? Где бы откопать этого ублюдка? Ага! Так. Нет, не в лес лезть. Что-что? В лес не уйдете. Ну, он должен приехать сейчас. Он мне звонил, когда я был в офисе. Вот тут мы должны состыковать. Блядь. Ну, он один придет, наверное. Или нет? Бля, ну он сказал, что, ну, он явно один, но, бля, но не знаю даже. Если их будет много, то беги со всех ног. И так далее. Много. А есть у тебя броник? Нету, нет. Окей, тут. Панда. Что, что? Тихо, тихо. Короче, сейчас приедут, бля, пиздец. У тебя оружие есть, дай мне тоже оружие. Хотя мне не надо. Тут мне похуй. Все, ублюдок, теперь ложись, поднимай руки выше. Тварь! А ну стоять! Нет, нет, нет! Ты чего? Утуйма! Уже было кэлэр буолу. Пиздец. Блядь. Картоп кутта уржубун кэлэн лыган уржум мытар диванна. Прости, мужик, иди сюда! Давай дружить! Я пошутил! Блять, куда ты, ёка? О, мин туохтааргын бутум дигинэ. Өлөрөөрүгүн бутум, хаатым, хаатым куотаалла дии. Бастаан өлөрөөрүгүн бутум, онтон, онтон хайааргын бутум. Специально аптечка бутум, онтон туруорааргын бутум, уонна хаччы биэрээргин бутум, куотаалла дии. Бұл көңіл күйін Билет алвы бит диха ха-ха-ха. Так, ай, 100 рублей, биллят олоҕо битти. Ну, как-то так. Ко, мин, мин хайааргын бутум, өлөрдүм, онтон буоллаҕына Онтон, короче, аа, эмиэ тупигинна, короче. Онтон буоллаҕына, били бастаан өлөрөбүн, онтон, онтон туруорабын, у меня же специальная туолбутум, аптечка. Онтон ты заслужил. Үчүгдүк сыграл, иин диэби курдук хайаан бараммын, 5 тыһыынча биэрээргин бутум, дьикти. Били туруоран бараммын, это была шутка. Молодец. Уонна, уонна хайдах оонньообутуттан, ырпы ситуацияны оонньуур дуохту. Инне илиитин көтөҕөнүн куттаммыта ең буолбута эбит олар башы 10 тыһыынча биэриэххэ эбитэ. Ну вот видите, ырпыны билбэт куотаалы туран. А теперь поднимай руки выше. Мерзавец тебе таким. Погоди, стоять, стоять, не жармунким. Пиздец. Потом то что не будет мне да, короче. И вот такая сказка. Те все, он и кинаста. Все, стриму конец. Я устал. Завтра сарсыарда эрдэттэн турабын. Эрдэ турабын. Вот. Завтра. Так что вот так вот. Ну ладно. А, до следующей встречи, диэххэ. Ладно, мы на этой ноте прощаемся. Вот. Всем спокойной ночи. Үчүгэйдик утуйаарыҥ. Уонна буоллаҕына туох это минньигэс түүллэри. Онно астын көрсөрбүт буолуо араскыта. Буолуо да? Астын киинэ барыахтаахпыт. Че бу билбэтим, там посмотрим. Может завтра будет стрим, может послезавтра. Или может завтра утром. Там посмотрим. Ассыҥҥын ассыҥ баһарыкпыт. Чэ, давай. Всем спасибо за просмотр. Еще и батык.